Bang hang na keng a, oi, tam thikhat. Tu sing zong ka ngah ta mai. Lungdam a ngei tuni maw hi, Topa Lungdam cih cover competition tawh kisai in ah, a nunung mate result phuangkhiatna maw kuan a ngah ding cih tawh kisai in ah tuni in ah telkhiatna nei thei dingin a hun hun pha hong pia Topa tungah lungdam ko masa hang. In ah hi la kilem ding cih lungsim a diakdiakin, kei lasak lah hi si tawh, hi la tawh kisai a bang hang a hong gelkhia ka hiam cih tawm khat hong gen ning in, tua khit tak ciangin ah, banbanin mate program te banbanin paito ni in ah, a beisa a tuma kum nih lai pek a kipanin la kilemna khat bawl in tua pen, Mangla tawh la kilemna kibawl in ah tua pen English Voice Contest kici in ah Topa in hong ompih in ah haksatna om lo hi lo, haksatnate sung pan Topa in ah a beisa nung deuh mahmah hong zawhpih maw, hi tengah han a babuai in ah huin a ngahkhia in tuni zong amah a special takin a lasakna ahi zongin tua khit takte, thugenna short speech thapiakna zong maw aman hong nei thei ding. In ah tua kawmkal panin ah a tamzaw in ah bang, siama aw, Zola maw kilemna hong bawl in a cih tak ciang a, ka lungsim sung ngai ah hi committee pihte, Nu Toihte zongin ah, Piangte zongin ah dong se lo in ah Topa Lungdam, tu laitak khangnoten deih mahmah le ken zong la ka thangah mahmah i takte tua bawl ning e ci kei le kei in ah, page ah kong pulak tak ciang a, a diakdiakin ah prize mate i bangzah pia ding cih ken pulak se lo in ah ken kei lungsim sung am dan a, people choice, people support maw, choice cih sangin ah, support a tam pen khat le tua ciangin ah judge tel khat hi ziau ding ci a kong pulak hi in ah prize bangzah hi cih om se lo in tua kawmkal panin ah, tampi takin zong hopih in a diakdiakin ah tuni a hi tengah kihelte ta le hi Topa Lungdam tungtawn in ah hong kihel limlim pen 19 pha maw. In tuate in ah a prize en het lo in Pasian na itna le Pasian min na phatnopna tak uh tawh hong kihel man un tua zong lungdamna hong ko nuam ing. Tua khit tak ciang pawlkhat in pen a prize hong dong in ah, a prize om lo ci mai ning maw, a prize om lo cih nopna kihel lo hi lo, nong kigen khe lo in, tua ka gen tak ciang pawlkhat bangin ah hi hang a zong a kidem nuam nawn lo zong mi om maw. In ah hiangin ah ko i lunggulhna ahih leh pen a sum a paite sangin ah na lungtang uh maw, Pasian na phatnopna lungtang uh le, bangci dia hi la, lasak lamah Pasian hong piak talent le a kuakua, min nei in min nei ta kei le hang Pasian hong piak lasakna tawh Pasian min a phatnuamte hong kihel ding cih pen thungetna bulpi, Mangla kidemsak a kipan tua mah tawh kikalsuan to hi in. Tua mah bangin ah Topa in ah, noteng tawh hong kikalsuan khawmsak maw. In English Voice Contest bawl lai hi leh bel step by step kipai in tua pen a la zaw a tuamtuam a kipia in. A hiang tu tunga pen Topa Lungdam la dawng khat bek tua bang hang kidemsak hiam cih leh, amah hi la tungtawn a a sa thei ding khat, a sa thei lo ding khat ci khawng vekpi a gen thei ziau e maw, la sa ding. Tuate, tua i taktakte hun tampi bei lo a le hun tomno sunga, a man thei ziau ding le tua kawmkal panin ah khat khit khat, den takte siama Nu Toih bang gen le khat ngai le hoih, hoih sia ci, khat ngai le hoih sa leuleu, na vekpi ua siam, na siamna tek ua tuam tek hong hi e. Tua ciang a tu tung bang den takte mat gawm le hang lamdang mahmah ding. Kua ngah ding bangci ding cih pia kithei ko zaw excite mahmah maw. In, tua kawmkal pan a no i siamna tek le no i, bangci dia, i na aw suah uh hi ta le a tuamtuam pen kilamdang mahmah. Tua kawmkal a nungkal a zong, kong piak zawk ding uh thei lo kaih ciang ua tua hang a zong choice bang option hong pe hi zen e maw. Na khat nang tel ding ka uh hiam ahi kei le, na vekpi un ah, vocal training hong pe mai ding ka uh hiam kong ci uh hi na tawmna ah, winner tel khe ni ci i no i hong kihelte i, amau i telna tungtawn a mate winner, result a kitelkhiat ding suak in ah tua tungtang ah den takte, hi teng pan judge ahi siama Nu Toih zong sia Pia zong kei ka hi zongin ah, kong gen sunsun teu pen takte, siam kei uh teh cihna hi lo zaw in mate a winner tel khe dih hi manin ah, kitangsapna ci ding maw, ahih kei leh, kipuah pha leu teh i ut zawk deuhna cihte khawng zong kigen dingin tua tengah khat veivei takte ko hun lai bang hi leh pen bel hi negative lam tawh kisai kigen leh pen kideih vet lo le kiheh thei e maw. Ahi hang no khangnote pen na lungsim uh picing mahmah tai tak ciang a, a sia pha hang kigen ding ahih manin ah, lungneuna le hehna na nang la lo ding ahi pen kei a ding ka kipuah phatna ding hi cian na na lak theih ding uh tua pen ken hong hanthawn nuam ing ei maw. In tua ahih manin ah, den takte a banban in ah, hi teng, a diakdiakin hi teng hang kihelte pen i gen mah bangin ah usa pei ding maw. Tua ahih manin ah tua, A masa na tua i theih ding. Comment hong kipiakna maw. A khum zong om ding, a kha zong om ding, a nih a ne khawm ding, tua hi leh i cidam ding hi cih tua ken hong gen nuam masa ing. Tua hi na i program pai dan ding pen den a i gen mah bangin a, a beisa dan nung deuh mahmah Topa na i mabante hong zawhpihna winner, English Voice Contest winner maw, Hana Boboi in a, thugenna le lasakna hi, lasakna pen hi Zoom pan lem lo i tak ciang man hong sak khol in a, hia Kimpi in a man den takte hong share sak hen la. In Boboi in a thugenna mate, tomno khat hong gen nei masa hen la, tua khit takte ama lasakna ngai nin maw. Tua khit tak ciangin a comment piakna, tua khit tak ciangin a sia siamate tung panin a hong kidem khempeuh tungah thapiakna hi zongin a vaikhak nop om le tua gen to nin, tua khit takte i matte pulakna nei ding maw, kua winner hi ding hin. Tua dena mat, comment i piaknate sungah question hong kidong ding. Tun gentehna no na vek kua ka mat kai tak uh ciangah ko hong pia khin maw tun. Hong pia khin in a mat khat, mat nih, mat thum ci khawng bek a no kikhai nai ve vua. I a tam, kitam khaih lo ci ziau ni. Ahi hangin a dotna ngom din tua pen, dotna khatte mat sawm ta. Mi khatte siama khat in a hi lo na, mi khatte dotna khatte hi ding in a. Tua pen a sawm phiat hong pia mahmah ding maw. Tua i tak ciang tua pen nervous mahmah maw. In tua i man in a, hi hangin a, hi dotna pen bang hang nei sese hiam ci le, Zoom i tut thaman la hi ding tua kawmkal lakah, la u khat le, bangci dia, lasa khat i theih ding a kisam mahmah. Hon khat hong hi ding ahih tak ciangin a, tua tungtawn a no zong na theihna hoih zongin a khang, bangci dia, kibehlap ding, khantohna nei ding hi uh teh ci ka up man le ka lametna uh ahih manin maw tua pen, haksa lo ding ahi hangin a, na theih zahzah hong dawng ding, na theih kei ua le tua dotna pen hong dong penpen in a, hong simpiah ding hi cih tua hong gen nuam ing ei maw. Tuna dena i gensa mah bangin a Hana Boboi in a thugenna hong neih nadingin a amah sam ni maw. Tua khit takte Kimpi hehpihna tua, Boboi sak, thugen khit takte Boboi lasakna hong honsak o maw, lungdam ei le. Lungdam ei siamah Nutoi ahi zong siamah Sanlun, siamah Sia SB Piang na thum un a hih bangin a kei mun nong piakna uh hangin a kipak mahmah ing. Tuni kong gen nop in a no zong lasasa, no omna tekah lasasa dingin lam en ing. Tua ahih manin a kei sangin zong na theih zawk uh zong om ding. Ciang ken tuni a kong gen nop in a bang hiam cih leh kei hi ka experience tungtawn in a tawm kong gen nop thu pawlkhat om in a, tuate hoihtakin a ngaihsak un ci a masa hong thum nuam ing. Kei hi a masa penpen kong gen nop thu in a, ei lasa cih tak ciangin a bang hiam cih leh, khat veivei ciang pen en lasa minthang cih dan i ngaihsut pen mi tampi takin ei in thei dingin, mi tampi takten i lasak hoihsa ding cih pen, lasiam le lasa minthang ci a en ngaihsun kha zel e khat veivei ciang. Ken zong tua bang a ngaihsun ngei e maw. Ahihna khat a bel hi mah, leitung lam pan en leng hi mah. Ahi zong a, ei pen a kua a ding a lasa, lasakna pen koi pan hong kipan cih tawmcik lek khat gen nuam ing. Ei lasakna a kipatna hi leh pen, a masa pen pen vantung mite in a Pasian min a phat nop man a lasakna piang maw. Hi na, tua hi ciang a, ei pen mi a ding a a sa hi zaw lo in a, mi a ding zong i sak hun om mah, ahi zong a masa pen pen i bulphuhpi ding pen Pasian. Hih aw hong pia, ei hong bawl, i sungah hih aw hong thunsak Pasian ei a phat i hih manin a, a masa pen pen i parade masa pen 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 Pasian cih i phawk ding tua hong deihsak ing. Tua khit zawh tak ciangin a, a nihna pen hi leh, mi pawlkhat ten hi leh, ui, siam tak ci na lasak, tuni na lasak bel hoih lua, siam lua te ci a, tua dan a hong ci ing. Ina, tua dan ciang a, ei zong bangci ding a, khat veivei ciang i gen nopna message i sang a pen, mi hi hong sak pen ei khat veivei ciang kinuam. Ahi zongin a, khat veivei ciang la pen i sak ciang a, a hoih a i sak khak hun zong om ding, ahi zong a, a hoih lo a i sak khak hun zong om ding maw. Ahi zong a, a hoih lo a i sak khak hun ciang zong lungkia a ngaihsunsun tuan lo ding. Bang hang cih leh pen, en pen tua i la tungtawn a Pasian kammal en a gen kheh khin, Pasian na a sem khin. Pasian na a sem ahih ciang tua ahih ciang a, a hoih lo a i sak khak ciang zong, tua dan a i lungsim ah bangmah ngaihsun lo ding cih tua zong gen nuam lai ing. Ciang, lasak ciang a thupi penpen in a bang hiam cih leh good singer cih sangin a anointed singer, Pasian i sathau nilh ngiat lasa lasate i hih ding pen thupi sa mahmah ing. Lasiam hi le bel, a lasak i ngaih ciang, ui, siam ta kei maw, a eu zong zo, ui, siam ta kei, a aw kaih dan siam ta kei kicin. Ahi zonga Pasian sathau nilh lasa khatin la hong sak tak ciang ahi le pen Kha Siangtho in zong ei zong ong lawng maw. Kha Siangtho in ei zong ong lawng ina a lasakna pen kha tawh kidim ngiat ina ei mahmah zong tua dan lasa i hih nang pen a kisam ina bang hiam cih leh ei mahmah Pasian thu sungah i kipumpiak mahmah ding, Pasian tungah i kipumpiak mahmah ding kisam ina ciang, ei mahmah zong thunget i hat kul ina cianga Lai Siangtho zong Pasian thu le la nisim ina sim den ding, lungngai den ding hi hang cih tua anointed singer i hih theih nang ina maw. Tua hi ni cih zong ong hanthawn ci ding maw, ong thapia nuam lai ing. Kei bang hi leh la ka sak ding ciang ka hih a thupi mahmah le a muibun mahmah khatin bang hiam cih leh maw, mun khatah la sa ding ahi zong, koikoi ah la ka sa ding ahi zong, ken ka thungetna in bang hiam cih leh, Topa, hih la ka sakna a mawk nang hisak kei in. Bang hang cih leh hih ka lasak pen nang a dingin a sa ka hih manin ah, nang mahmah hih la sungah ong kilang inla, a za a ngai ding mi khat kimciat nangmah Kha Siangtho in ong khoihsak in, ong lawnsak in Topa. Kote in ah, a mo zong nang kiang pana hopihna aw za nuam ahih manin ah, ka lasakna tungtawn, ka lasak a zakna tungtawn in ah nangmah hopihna aw ong zasak in maw ci-in ah, kei le kei ki-ap in ah, tua kizawh tak ciang, kei a ding bek thu ngen lo in kua ding zong ngen lai ka hiam cih leh, nipi ni bang hi leh, mun tuamtuam, gam tuamtuam ah Topa nangma min ong phat mite a dingin ah maw, solo a sa dingte ahi zong, worship leader dingte ahi zongin ah thu kong ngetsak hi. Hih mun panin ah Topa, nangmah in ah amaute na ompih in, bang hang cih leh kote pen maw, mite nangma kiangah ong makaih dingte ka hih man un ah, ong paipih ding ka hih man un ah, nangman ka lasaknate uh, nangmah kong phatnate uh nangman hong ompih in ci-a, ei a ding bek hi lo, mi khempeuh kimciat a ding hong thu ngetsak leng tua pen muibun mahmah hi ci. Tua hong gen nuam ing ei. Tuni a kong gen nop hi teng hi. Nidang ciangin ah zong a hoih no, kei hi ka theih a dangte zong nidang ciang nong dot nop vua le zong ong dong un ci, ong dawng dingin ah kiging den ing ci zong gen nuam ing. Lungdam. Lungdam ei, Boboy, ina tuna Kimpi a sakna maw. Sehnel tung khekhap khat hong suak, ka khualzinna Topa'n hong tonpih ci. Sehnel tung khekhap hong mang zel, ka khualzinna Topa'n hong taisan ta maw? Ci-in lungzuang thanemin ka om laitakin, Topa'n hong puan ahi zaw. Ka khualzinna khua hong mia in, ka pai ngang thei lo gam mangin, ding tawh dim lampi ka tol lai nangawn in. Kei kua bek hong zutawmsak lo, a zialam khut tawh kiptak hong le, lampi haksa ka tun ciangin, kei hong pua in lam tawp dong tonpih. Ka khualzinna khua hong mial in, ka pai ngang thei lo gam mangin, ding tawh dim lampi ka tol lai nangawn in, yeah. Kei kua bek hong zutawmsak lo, a zialam khut tawh kiptak hong le, lampi haksa ka tun ciangin, kei hong pua in lam tawp dong tonpih. Lungdam mahmah ei, ngaih mahmah ziau ei mate. In ei buai mahmah pen ia Kimpi om a le, ngaih mahmah hoih tang kingai thei ziau in Topa tungah lungdam mah ing e, Kimpi zong hun la pang man thei maw, in amah zong a buai mahmah kawmkal lakah hih bangin ah i haksatna a maw hong huh thei dingin ah Topa in ah a diakdiakin hih ministry ah hi ta leh hih, kei a diakdiak kei mimal a mahmah zong maw hong huh den khat ahih manin ah Kimpi tungah zong lungdam mahmah hi cih tuang gen nuam ing. In Hana Babawi in a thugen zong manpha mahmah maw, naupang khat hi in amah zong a beisa a, amah i a phut toh le amah i a tuih cung tung pana maw hong share na tungtawn in ah mimal kim ciatin zong zang thei ding le mailam ah phattuampih ding hi cih ken lamen ing. Tua kawmkal lakah a lasakna tawh kisai in bel comment piak dihdih ding bel hi kei in ah, in ah original sang hoih zaw bah maw in, tua Topa lungdam zong tua bangma original sang hoih zaw vive nong sakkhiat man un lungdam mahmah hi cih tuang gen nuam ing. In ah tuna comment piakna hun pai ni in ah, tawmkhat na ngak pak un maw. Kimpi in hehpihna tawh, Kimpi nang hun na ngah thei tam, ka YouTube channel pana e, contestant te lasakna maw tua kihong thei dia. Na lem diam hun na ngah. Oh, hehpihna tawh YouTube channel paisak inla tawi nuam ang hong sak ve baw, tua panin ah Siama Nu Toi in comment hong piaksak henla, Sia Piang in zong piaksak henla. Siama Nu Toi nang question ding kidong hong kiging o maw, tawi nuam a pen. Tuna Kimpi tawmkhat ngak ni in ah, tua kikal in ah kei hong paupau ning in ah, na man tak ciang hong share ziau o maw Kimpi, in tawi nuam lasakna. Nunga pen bel za lulu, za lo lulu i tak ciang tun Kimpi om ta i tak ciang a hoih taka en ngai thei ding maw. Tua i tak ciang hoih tak i comment piakna a maw. In ah a tu tam lo i tak ciang vekin hong leng zong tam lo maw. Minute 1, minute tua babawi a zahzah khawng mah hi ding a lasak maw. Tua i tak ciang en ngakte ta ni cih tuang gen nuam ing ei. In den a gen mah bangin ah hih lasak tawh kisai in ah, hih tua khekhap zong kei sak mah hi in, Topa lungdam zong kei sak mah hi in ah, original te sak dandan a sa ding cih sangin ah hi thei hi inla, hi leh tua Babawi in tua khekhap bang amah i cover sak tak ciang ei deih dan a sak thei hi zenzen hang a, a frame pi cin ah, a body pi pen maw susia lo dingin ahi hang a en create ding mate, tua pen bel a kideih mahmah, a hoih mahmah khat ahi ve. Mailam ah zong la kidemna na neih tak uh ciang a, gentehna in a solfa khawng na laih mang uh gawp uh a leh bel la phawk ten deih vet lo leuleu maw, tua pen na pilvang mahmah ding uh, mailam ah zong na phawk kiugiau ding uh tuang gen nuam ing. Ahi hangin ah tua na create tuamtuam, humming te a kipan a tuamtuam na bawl te uh pen bel a sia hi lo maw, ahi hang a frame pi pen na bawl siat khak loh ding uh tua bel a gen phapha nuam ing. Tua in ka gen nopna ah, lasa khat i hih theih nading a, hi thei henla hi leh, bang a, mi tawh kibang lo theithei na hih ding uh tua na hanciam ding uh maw, mi sak dandan copy cih bang hi lo dingin ah, a om ngei nai lo bang, mi in hih dan sa ngei nai kei a style hi zong a tuamtuam mate tua khawng om leh kilawm, tua pen bel kei bang mailam ah zong gen lai ning in maw, Topan kisam a sak a leh zong den lamte zong gen ni in ah, gen toto lai ning. Tu in ah tawi nuam lasakna ngai phot ni leh. Ka pil man hi lo, ka siam man hi lo, Topa nang hong ompih man hi. Ka nei man hi lo, ka han man hi lo, Topa nang hong it man hi zaw. Ka sepna khempeuh, ka bawlna khempeuh, nang ompih lo ka thei hi. Ka hihna bangkim, ka sepna bangkim, nang zawhpih lo ka mu hi. Sia lo na tung lungdam lua in Topa, luaina bangin kei nong ciang den hi Topa, na zil lam khut tawh kei nong len den hi, nong makai den hi ka Topa. Sia lo na tung lungdam lua in Topa, luaina bangin kei nong ciang den hi Topa, na zil lam khut tawh kei nong len den hi, nong makai den hi ka Topa. Lungdam ei, Siamah Nu Toih nang comment hong piaksak o le. Ok. Okay, hun sau kha leh nai nawng sak kei ni maw, Tawi Nuam. Nang a pen na tone color ken hoih sa mahmah maw. Tua khit ciangin na aw pen picing peuhmah ei maw, na aw pen picing in na tone color hoih sa ing maw. Tua khit ciangin vibrate ci maw, hih aw ling pen zat siam ong sa ing. Tua khit ciangin tua teng pen good part ci ni maw, a hoih lam teng ci ni na, kong pahtakna ci ni maw. Tua khit ciangin na lasak ciangin nang na nuamna ahih manin na nuamna pen na mai pan kilang khiasak na hih manin tua zong ken hoih sa maw. Tua pen thukim, la i sak ciangin pen i pumpi, i lungsim, i lu pan i khe dawn dong a la kisa ci ni maw. Tua khat pen ong pakta ing in, kong deihsak a bang ong deihsak ka hiam cih leh la na sak ciangin tua nang i sak dan le na aw pen maw, na kam hi sang ka zaw lecin nak nop cin di ven cih khat bang na mu kai ve. A hangin hih chorus munte bang maw, na hih cia, hih teng tight maw, hih na hih teng flexible lo in kiga ke, tua mun sante bang na kam ka ding in hih zen lecin na awng luang khe le nak zak nop sinte na na ci ka ing maw. In a diakdiak ken ka pahtak penpen mun pen na verse sakte hoih sa ken. A verse te maw, verse te ken hoih sa in, chorus ciang a pen rock mood la lut zo lo ta ciang hih a beat pen maw, hih i la lian pen amah off beat, off beat, off beat, tua dante ken khansa kha lo maw, tuate om lo. Rock, a chorus pan a rock zaw ding hi napi in rock mood om lo zaw. Verse ciang a rock mood tawm om zaw. Ci ni in maw hin, a verse pen ken okay lua. Tua teng pan a change kah ding in, tua chorus a na hih ciangin hih sang a rock mood a khauh zaw. Na kam ka zaw ding in na aw, a chorus sa, a verse na lut sang in na aw gol sak zaw ding. Lungdam ahih ciang a hong ding in lungdam khia ding. Rock khia ding. Ken tua dan lunggulh maw. In, a chorus a, a verse a na sak dan a change pen pai in hih ci kah to lecin ken ong deih maw. Hih ci kah to le ken deih. Ahi hangin hih ci ngai in ong hoih lua, okay, vibrate la hoih, color hoih, tone hoih, good. Ahi hang a chorus a hih ci to ding pen hih ci in suk e, kei muhna maw. In rock mood pan a tuak suk e. Tua khat hi in rock mood pan a slow in pop lulua ong pai suk kik ci ni maw. In, tua ciangin tua pen i kipuah phatna ding ka cihna hi maw, hih i la pen rock ahih ciang a tua hang a rock i view tawh ken ong gen ci ni maw. Tua khit ciangin hih a ending a, ka Topa aw, tua pen a tamzaw ci ni, nang bek hi lo, a vek a ka ngaih lak ah den cia zong gen gen to kha ngel ning in. Tua aw ci a, a nung a khat bek a cian aw pen a pen a tamzaw in tua teng a a pitna sa om den kei maw. I perfect ding pen tua mun teng a no a kuamah khempeuh haksa sa gai leu cin kilawm maw. In tua teng a pen na aw ong flat nuam. In ahi hang a hih cin kah kik kiau in ong man kik in hoih ci ni maw. In tua mun teng na na ngai kik lecin aw ahi mah ve ci kha ngel ni teh. In na na ngai kik o maw, tua teng flat nuam pian ci ni maw. In a ending a pen nang i idea tawh nang guang in na idea hoih. Tua dan a mi tawh kibang lo a idea i thu in pen hoih sa. In na hih dan zong zang nop. Perfect maw. In ahi hang tua nang i a humming te pen rock a ding a kizang humming hi lo in pop khawng, slow khawng i sak ciang a a zang nop ding a a kigoih humming te na hi citciat in maw, tua pen. Hih part ahi lo, la dang khat, pop khat ah va hel lecin nak zang nop mahmah ding hi ci maw. Hin, la sa thei khat na hih manin tua pen la nam tawh kisai in hih la nam ahih manin hih dan ka hih kul cihte pawl mete tua pen na khentel theihna dingin tua hang a tua detail tak a maw ong gen a kinei hi ngei maw, khat peuh i khantoh theihna ding ci a maw, tua ong gen ziazua a kinei hi ngei maw, a hoihna le a hoih lohna ci ni in maw. In hoih lohna cih sangin i kipuah phat ding ci ni maw, i vek khempeuh i lesson ding ci ni maw, tua khat a ong gen hi ngei leh. Dotna dong suak pah ding maw? Dong suak le lo maw? Okay. Ci leng ken nang pen na bang ci dia, na vibrate hoih ong sa mate, tua ahih ciangin tua tawh kisai kidong leng bang ci na sa hiam ci khat hin cin. Lasa khat i hih ciang a maw, lasa khat i hih ciang a i a ding i theih ding a kilawm hih pen na theih kei le zong na khialhna hi lo tua pen. A hangin tun na theih kei le zong ken na man khit ciang na theih kei le ken ong gen dingin tua pen na vek vua na ciapteh suak ding uh ci pah ni maw. Tun la bang ei a ding a a key sang lua ci o, eu pian. Ahi hang a la a verse pan a un lua ahih ciang a hih key tawh i sak lo ong phamawh ta ci o, la dawng khat. Tua hi leh a eu na mun teng a pen eu ahih ciang a a hoih theih nading a koi bang danin zemin i vibrate koi pen zang ding i hiam? Ken vibrate nam thum gen pahpah e maw. medium, small and large ci se in ken gen kaih cianga koi vibrate pen a gol, a laizang, a neu, tua teng thum laka koi pen zang leng a high note kihit ding maw, pitch koi ci tung ding ai i zawh loh pen koi in hong sel pen hiam cih khat hin ci, nang koi ummawh pen hiam, tua pen kua le sen sungah ci om lian lo, nang koi ummawh na hiam maw tuan. A gol, a laizang, a neu om in ci maw vibrate. A gol ka cih ciangin ah, cite a gol ai ve. Tua ciangin ah, cite pen medium ve. Te a neu ai ve. I tel dingin a maw. Hin, tua le high note i hit nadingin ah, amah a eu luat cia khat veve i aw tung lo ciau maw. A tung lo, pitch a tung lo deuh pen. Ahi hangin ah tua high note pen i hit kul ahih cianga tua a kilang lo ding, hong sel thei pen ding le a high note a hit nanga hong huh penpen ding vibrate koi pen i zang tam maw? Vibrate, hi awlinna maw, awling koi pen zang ding. Ina tua na gen khit ciangin ah bang hanga tua gen ci ni maw, tua tegel kizom maw. A question khat bekin nih hong suah ci ni maw. Ken medium zang leng hoih tam ci pong. Okay. Medium pen bang hanga hoih a um pen na? A lemlem a zong ken hi small ci dan, small, large te sang medium zang leng nopsa zaw, tua lamah nopsa zaw. Tua, ai cia tua tawh hi leh a hoih zaw tam ci maw. Ina, hi kei ka kanna sung banga hi le pen amau bang na na gen hiam ci le maw. In, okay, tua hi le medium nang nuamsa zaw na hih cianga tel maw, ai kei le a hang dang khong a khat peuh om na, na um maw? Kei nopsak dan, kei nopsak dan. In, hi pen i bek a i theih dingin a ong gen dingin a maw, hi pen hi mipilte in a amau a na kan uh tak ciang a maw. Amah lasa khempeuh zong kisiam khin lo e, a eu khong mi khempeuh i zawh hi tuan lo e maw. Hi na tua pen koi bang dan a papa na na tai hi a eu pen hit ding hiam cih hong suak ai ve. Hi na amau genna bang hiam cih leh faster vibrate ci se ai ve. A manlang maw. A neu, a manlang, a taw, hi, a tawn zeihzeih pen, tua pen zang le hang in a, manlang in a, tawn ahih ciang a i aw gim in a tung zo lo a, a hi ci kuai dingte ong dal in a, a tung lo ding ong dal in a manlang tak a, a hi, a high note, a pitch pen maw, tua pen kihit to hi ci. Gentehna in a, a vibrate, a slow te maw, a slow te va zang le hang i aw gim in a, hi ci dan a kuai ci maw, medium nangawn zong ong kuai dingin tung kei leh, a hi a wave kikal a, a flat ong hi dingin ong hit lo ding ahih ciang a, i mipi zang nai kei a ngai listener te tung panin a maw, listener te a dingin a hi pen i a eu i tun lohna, i pitch i touch lohna maw, i pitch a tun toh lohna ong kilangsak hi ci. Tua ahih ciangin a, hi dan mun tak ciangin a, head voice cite hi lo zaw in a, a vibrate nam a gen ahih ciang a maw, hi dan hun tak ciangin a vibrate pen a manlang, a toi ci ni maw, a neu, tua pen zang ding hi hang ci hi ei maw. Tua i vek khempeuh a i bahu tu ta ding i genna hi le maw, lungdam ei le. Lungdam mahmah ei, Manu Toi. Sia Piang, nang tawi nuam a na gen nop om lai na, nung a bel nang comment khin in na behlap nop om dia. A diakdiak in a tua kong gen nop pak a pen, a beisa pen bel feedback hi ziau in tu tunga pen ka thum ua, ka mat kong piak ding uh maw, tua pen ko en kikhen in a, Sia Manu Toi pen technical hin expression le dynamic maw, tua ang gen teng lian. Hin Sia Piang a pen cia improvisation le interpretation hi na, kia pen articulation tua ka kikhen uh hin maw. Tua tungtawn a mat ong kipia ahih manin a, Sia Piang in a na gen beh nop om dia, tawi nuam a ong gen beh suak uh leh. Tawi nuam bel nunga zong ka gensa hin, ama pen, hi dena i cih mate, Kawlpau gen le a tan long kaung ne ci ni maw, aw zong pisuah in a, dena Sia Manu Toi gen banga la i sakte hi thei le, kamkat pen kisinsin ding a hoih mahmah khat ahi lam maw, dena Sia Manu Toi in genna tungtawn a zong kimu kei thei tate, nang a bel a hoihna gen pak leng, na perform hoih, na kigin dan khong hoih in a, tua khit takte la pen i sak takte a khiatna pen, hi nang i a mu ya tunga na dawksakna tua zong hoih mahmah ci ni maw. In a hoihte nunga zong a hoih a hoih lo bel i gensa ci ni, kipuahphat ding ahi zong tua khit tak dena, Nu Toi in gen tungtawn a khat kong gen nop a. Tua lasa khempeuh in tua la tawh kisai a tawpna aw a cihna mun a nunga kong gen ngei mate. La i sak takte a tawpnate limlim pen hih i lu pan paito in a, hih i dang tawng pana hih ci lengto in i lu pana hong paito hi ci. Gentehna aw i cih ziau ding pen aw cih dana kikaito mate, a kiat loh nanga tua khat i veka i theih ding maw, tua i hong share pak ci ni. In tua le dena siamah nute in a vibrate a gen a thupi mahmah maw, i en pen gentehna dena Tawinuam in a, a man bel medium nopsa maw, ahi zong la i sakte ama i style tawh kizui ci ni maw, bang gentehna rock ahih leh tua dan hi awling tawh kisai pen koi dan lam zang leng kilawm cih om maw. Tate hi country te cih dana tua dana a tuamtuam om, tuate zong tampi i lihla ding kisam. Dena ang gen bang hileh tua a mang dot bang hileh a phi pen bel hi thei leh small tawh hong kituak zaw le hong zak nop zaw, tua khit takte i aw zong amah a ling pen neu in manlang ahih takte i aw kiman lo cih nopna maw, tua a deihna hi na. Ken bel nunga gen khin kaite dot nang nei ning in a, kei kong dot dingte bel ol mahmah maw, ol mahmah hi na. Bang khat e, mi i amah pen nang a kik pa pen nong dong ve, mi khat khat ta bek dong le ni. Oh, ai ve, sorry, sorry, hi mai, sorry, hi mai. Sorry, ken i sang nam lo. Gen ding om lai dia. Tua hi phatin cei ama bel ka gen sai te maw, i hun a man lang tuam ding in a, tua teng ci ni le. Okay, lungdam ei le, sorry, ken bang khat ang remind kha lo, siamah nu Toi zong remind kha lo kai ciang a, tun a pua hin. Lungdam mah ngei maw, bang bai zong in a, siamah nu Toi zong in a, sia Piang in a, a diak dikin vocal tawh kisai ang gen in a, ken bel kei a pen a mal lawh tawh kisai hin maw. A tamzaw pen Tawinuam a pen a mal lawh hi zong in a, kician mahmah maw, gentehna in a, nang lasak khat khatin lai a la mal at ding bang hi le vekpi in ki-at thei ding. In bang a cih nai tam cih om lo zah dong ding a maw. In a lasakna mal kician mahmah hi cih gen nuam ing. Nung a zong mun nih mun nih le thum in zong ci uh cin a hiang a, ngai kik kik in za zel tawh kibang, za lo zel tawh kibang ka sak pen bang hiam cih leh, Topa nang it man hi zaw cia la sai ven maw. I san zaw cia awi suak ding kim lai, a tawpna cia zawm cia a cip kik lu dan khat ong om zel e, tua khat om maw Tawinuam a. Tua lo sia kei a, nang lasakna tunga la mal tungtawn a maw ka muh om kei ci ni, dena ka cih mah bangin a, Kawlte pau le salopi ta mu, sakalompi ta mu maw, tua pen kician mahmah in, tua pen a kisam mahmah khat maw, ei mite na tua hinte kei kong gen nop maw. In lungdam mahmah ngei in a diakdiakin Tawinuam a pen guitar tumsak Sennu maw, amah man zong contact kong bawl hi na, Sennu tungah zong hi teng pan lungdamna puak nuam hang ei. In a nihna a, Kimpi hehpihna tua Cinpu a hong honsak kei kin la. Tua tengah Sia Piang in a comment na piaksa bel hi na piak nop kik lai de, a diakdiakin nang i tavuan lakna tungtawn na piak nop beh lai. Tuang pian na tua te dot nang dong suak in a tua khit takte siamah nu Toi maw, tua hong kizom kik leuleu vo le maw. In Cinpu a hehpihna tua Kimpi hong honsak leuleu le. Ka pil man hi lo, ka siam man hi lo, Topa nang nong ompih man hi. Ka neih man hi lo, ka hat man hi lo, Topa nang nong it man hi zaw. Ka sepna khempeuh, ka bawlna khempeuh, nong ompih lam ka thei hi. Ka hihna bangkim, ka sepna bangkim, nong zawhpih lam ka mu hi. Sia aw nang tung lungdam lua ing Topa, luainau bangin kei nong cing den hi Topa, na zia lam khut tawh kei nong len den in, nong makai den hi ka Topa. Sia aw nang tung lungdam lua ing Topa, luainau bangin kei nong cing den hi Topa, na zia lam khut tawh kei nong len den in, nong makai den hi ka Topa. Ok, tua Cinpu in a, nunga zong bel tawm khat hong gen khin in a. In themkhat kong vaikhak kik nop khat a, la khat i sak limlim le lamal hoih tak sim a lot ngah bek hi lo maw, i lot ngah khit teh zong hoih taka sim ngiat ding tawh khit tak teh a khiatna ngaihsun limlim ding la i sak teh. A khiatna maw ngaihsun, sim kawma ngaihsun ding gentehna, ka pil man hi lo, ka siam man hi lo, aw hi mah ei ngaihsun leng, tua gual khat bekbek ngaihsun leng nam tampi tak, a mai a deih ve tampi tak om ci ni maw. Tua hin kikhansa thei pan, tua dana i khansa takte mood pen hong pusuak pan hin. La khat limlim bang la bang la i sa zong mood om kei leh mood pa lo a lasak pen zak nop lo maw. Tua hi na, tua khit takte eye contact i cih mate hi i mit pen nunga zong khat veng gen khin ing hi na. Nidangte ei pen hi a man khit teh la sa nawn lo ding hi peuhmah lo in, tua kipan la a sa semsem dingte i hih takte la i sakte gentehna biakinn i sak zong om ding, tua khit takte hi dana tua nong kizaih dana no le no na sak uh om ding, na kizaihna uh om ding. Tua dante eye contact tawh kisai bang kong gen nop hiam cih leh mipi mai ahih leh mipi mittang ki-en tangtang maw. Hi na, bang hang hiam cih leh en tua thumanpha thunamtuite hi tading kaungte pen paritate tunga mipi tunga en i deihsakna, i genna, i genkhiatna, i hawmsawnna ahih takte i mit in amau mah en ding. Tua khit takte hi dana ei le ei camera hi phone tawh i kizaih takte i phone camera pen i mit in i phone camera hoih taka en ding. I camera pen i paritat hi ci ngaihsun dingin maw. Tua hi leh i et kikte zong a en ta ding zong nuam pah maw. Tua hi na a dang tampi takte nunga i gensa ci ni na, ken dot nang nei ning in a, kei kong dot dingte bel a hampha maw, Cinpu hampha ci ni. Hi na, la i sak dingte, la i sak ma vocal warm up i cihte bawlhuai maw, bawlhuai lo, bawlhuai ahih leh bang hang bawlhuai, vocal warm up i bawl hanga bangteng phattuamna hoihna kingah cih dong nuam ing ei. Ina la sak mai bel vocal warm up bel bawlhuai mah ina hiang. Tam bawl lo leng zong la i aw, i theng thei zah ding pen kitheng thei nam lo ina i aw. I aw sina sang hoih lo sa thei maw ina. A dika bel la dong khat i sak ding ciang nai minute 15, i sak ding minute 15 khawng sap ciang bel i la sak ding pen deihtak nih vei khawng sa leng bel nuam sang kei, kei nopsak bang hi maw. Tua ding a hiang i sak kuan minute 5, minute 10 khawng i sam khawng a i na khat ciang a pen kei bang hi leng mi kim bel kibang lo cinin kei bang hi leng ka aw deih dan a bawl thei nawn lo ci mai nin, bawl thei nawn lo ci ciang a hoih kei ko zong tuan sam kei na a hiang i lungkim dan na sa thei nawn lo maw. Lungkim dan na sa thei nawn lo ka ciang a tua hi, vocal warm up pen tua ka ci dan a minute 15 khawng sap in la deihtak ei le ei hoihtak warm up bawl zo le hang bel lem mahmah ei sia. Lungdam ei le. Ok. Lungdam ei le. Tua hi na ken khat pen na, vocal warm up pen la i sak ma bawlhuai maw bawlhuai lo cih le la sa ding khempeuh in bel vocal warm up bawlhuai cih thadah bawl loh a phamawh thu khat hi maw. Bang hang hiam cih le hi vocal warm up bang hang bawl leng hoih hiam te bang teng kingah ding hiam cih le vocal warm up i bawl loh takte khat veivei ei theih pak dinga i tuah theih penpen la i sakte gentehna i gawl sungah khaksuah cih khawng maw. Venga uite ngaih lo mahmah ei. Ina i khat veivei i khaksuahte khawng zong awk thei tua khit takte hi i muk i leite na, i muk ina, i muk le i lei ina articulation ya, Siama San Luni madong piak dingte mate sakalongpi ta muhte a tampi tak a thauh kung piuh. Tua khit takte a un maw a eu maw ci ahi zong hi aw lai maw ci ahi zong i otna peuhpeuh dingah hoih taka nop taka i aw a pai theih nadinga maw. In tua vocal warm up in tampi tak a hong huh hi ci. Mailamah la i sak ding peuhmahte vocal warm up bawl lo a sa lo ding. Tua pen a thupi mahmah maw. La dotna tawh kisai le ken tua kong cinciah na kikna tawh kisai tua la teng cine maw. Lungdam ei, Sia Piang. Siama Nu Toih nang Cinpu a ding hehpihna tawh comment piaksak aw le. Ken pen hih la pen rock hi na nunga zong bel gen ning e maw in. pasal ong dem pen tam het lo ahih cianga pasal ong dem sunsun in ong rock kei le bel ut pian sim tham mahmah kai ve. Hi na ai hang hi pen soft lua maw, in soft sa lua. In tua khit ciangin ah soft sa lua in ah rock sense ngah zo lo maw, nunga ka gensa hi bel lamdang nawn ken cin. Tua khit ciangin ah guitar a man a tum hi napi na koi dan hiam kei ka zakna a man lo maw la tel lo. Bang hiam a hi hi tenga pai bang hileh nawl hiauhiau gai e maw a nunung lamte bang. Nawl. A flat taktak maw ci leng lah hia ki awh geigei lai ai hanga ke nuamin hia nawl phei hiauhiau e. Tua dana om sa kei dan kai ve a nunung lamte maw. Na tune leng khe nuam e maw na aw pen. Tua dan khata om sa ingin maw ai hang i bang ci dei a, a flat khia kei hi lo in ah sukha phei ci ziau ni. Tung hi lo in sukha ma. Tung hi lo in ah sukha. Tua dana pai phei e maw a nunung lam, a patna lamte bangmah ci lo, a nunung lamte tua dana leng toto e maw. Ci dana mu ingin maw a nunung he in. Dikah pen la na sak ciang ken bang ong deihsak ka hiam ci leh i rock in nang i style zong pen la rock a sa nam zong hi lo kha mai thei maw, na thongkha la nam dan pen nang a ngiat maw, tua dan nam zong hi lo leh kilawm sa ing. In hi pen hi la hoih na sak mana kidem zong hi kha ni cina nang pen rock sa mi bel hi lian lo maw. Hi nam in tua hanga zong bel hin la dang khawng khat sa le cin bel zang nop to ma in te maw hin. A hi na sakna tungtawna bel i a rock view lam pan en leng pen ken tha ngah lo maw. Ai hang na aw bel siang peuhmah maw, na aw siang peuhmah in la hi ei a tamzaw i sak theih ci ni maw, hi pop lam khawng ai kia le country pi zong hi kei, country hi le zong na aw a bass lam in zo lo kik ding ai cia maw hin. Hi pop lam khawng maw, slow lam hia dan ei ci mai ni, gu gu ci se lo hia. Tua dan khawng sa le hang. Tua khawng hi le na kituak tam ci pian mai ing maw, rock lam bel nang lam pan na thanem na hi le kilawm sa ing maw, kei lam pan ka muh dan tua dan nong mu ing ei maw in. Hi bel i kideihsakna ci ni maw, i khantoh nading kideihsakna ci ni maw, lungdam ei le Cin Pu. Lungdam ei Siamah Nu Toih. Kei i etna tung pan ai le bel dena Tawinuam gen mah banga na lamal lawh dan khawng maw veka kisiang sitset ina khat om tua pen bang hiam ci leh na zial lam khut khut ding pen nang khu ut ci na mal nih ong suah e. Tua maw. Khut ding pen khu ut na ngai kik le teh. Tua dan te pawl. A sia bel a sia hi lo maw, a hiang a bang ci dia, dena kong gen mah banga na mawh theih theih na ding uh i zon takte i muh khiat hi ei cih tawh theisak nuam ing ei maw. A dangte bel ahih leh dena ka cih mah bangin lamal tei leng pawlkhatte a pen i tei khiat ding takte a bang a gen ai tam i cih tam mahmah e maw. Nang a tua bang om lo hi cih tua ken a mal khat kisam ka sakna tua gen nuam ing ei maw. In lungdam mahmah ei tuna Cin Pu a pen nunga zong kigen khin ahih tak cia zong a tom zong hi in cin maw. In tuna DS Piang Neu ah maw, in nambat 4na DS Piang Neu ah ngai ni in tua tengah Siamah Nu Toih nang patsak in a tuate Sia Piang tuate ken hi din tua DS Piang Neu pen ken dotna ong dong ning maw. In la ngai phot in tua khit takte Siamah Nu Toih lamah at pai ni. Topa lungdam. Ka pil man hi lo, ka siam man hi lo, Topa nang ompih man hi. Ka neih man hi lo, ka hat man hi Siamah Nu Toi nang comment nong piaksak na diam ah sam hang ei maw. Ok, lungdam ei, Piang DS Piang maw. Tua nang na tum dan, ok. Nang nong tum pen i bang style dan ei ta leh, cha cha dan maw. Rock bel hi lian lo ei ta leh, ka manna ka khialna thei kang. Cinin ah. Hin tua ei nopsak dan ei sak cinin maw, suakta zuahzuah cin nuam zang na pei maw, suakta zuahzuah cinin ah. Na guitar tum dan tawh hong puak zuahzuah in ah nuam ei maw i ngaih dan hi na. In na aw, na thongkhal a zong bel ken hoih sa ing maw, in i rock ka te i aw khala bel hi lian lo ai hang nang i ong khala nang nei maw, nang nei in ah tua zong ken hoih sa ing ei maw, in bang a le, nang a ding ka gen ka at lian pen tua te gel ken nang a pan maw, ciapteh sisat a ka koih pen tua gel. Rock style a sa lo in style dang a ong sa in ah lemsak zen. Cinin maw, ong lem phei peuhmah lel maw. Hi na, ong lem phei peuhmah lel cinin ah. In tua zong bel a sia lua bel hi sam kei. In ahi hang, amah i style hi lo ci photphot ni maw. In ong kuai thuat cinin ah. In la bel a sa thei hi cia maw, nang tawh kituak ding late le cin hoih, late a hoih peuhmah ding vive hi ci ni maw. Hi na, tua lo bel ken a dang tam, tua ci o, tua ci o kong gen luat ding tam thei keng maw, na mawh luat nang hi dan ka kawk luat na ding ciang a la ong om veva lo. In hoih lo kei ei cia ka gen na mun ding la ong om den lo, lai hawl kei ei maw hi ci. In tua i cia tua nam nih ong at khia ing ei maw, in lungdam ei le. Lungdam ei. Lungdam ei Siamah Nu Toi, tun Sia Piang tung pan ngai ni maw. Ina, DS Piang Neu mate. Ina masa pen ah, nang i acoustic guitar tawh, nang kuraya nong tum tua bel tabo ciah pen maw, tua le nang i kupai style ci ni maw, nang i style khat tawh, ရသတစ်မျိုး ခံစားရတယ် ci ni. Tua hi na kong gen nop a bang gen nuam hiam cih leh, nang bel nang i version dandan a na sak hi ci ni maw. Ahi zong themkhat hi nang sak tungtawnin ngai leng themkhat na aw themcik a tawng latlat sang themcik khat tang kai, themkhat kai deuh lai lecin, hi sang zak nuam ing. Tua khit takteh la i sak takteh, bang la bang la i sa zong maw, a khiatna pen i mai khawngah i dawksak ding kisam. En zong khansa masa ding, mate den zong gen khin, khansa limlim ding, en khansa masa ding. Tua khit takteh i maitang a dawksak ding. Tua pen mipi mai bang hileh တခါတလေ လုပ်ပြရတဲ့အရာမျိုးရှိတယ်။ လုပ်ပြရတယ် ci ni maw, tua dante a kul a kisam. En zong khansa ding, tuate mipite theih nanga, aw, hih dan mai puak aite a deih be bang gentehna, bengong khat ahi phial zong mate, gentehna Mangla khat sa ci ni, tua Mangla pen a khiatna a tel lo tampi tak om ding, Mangla Kawl lai ta le maw. Tua hi na tua i mai tungtawna, amau ei i performance tungtawna i mai puak dan zong hong ki-en ahi ve. Tua hi takteh mai lama la i sakteh, a khiatna pen i mai ah i dawksak theihtheih ding. Tua pen no le no mana ki-en kawm ding ina, tua dana hi dan phone tawh na kizaih ding uh ciang zong, a ciana kizaih phot ding. Aw, hi dan bang kisam, gentehna i aw lam ngai ding khat vei. Tua khit takteh, mood pa maw pa lo khansa chet, hi performance tawh kisai i mai ah dawk hiam, a khiatna a kilangkhia zo hiam cih khawngte hoih taka ki-en ding cih maw. Ina, mai lama, tua sia siamah teng gente pen, no a dinga na kipiansin theih ding uh cih maw tua. Ina, dotna pen kei ding maw siamah? Ken tu tung dong ning maw. Ok, ok. Ok. Man ta mate Sia Piang. Tua teng hin ci le. Aw, lungdam ei. Kia pen lamal hi na, tom mahmah le lincin. A tamzaw pen a tam, lamal siang mahmah tek maw. Ina tua DS Piang Neu a pen, na lamal lawh bang kim na na ngai kik le cin na bang pen khauh lo mahmah maw. A lamal kician lo liangin ahi hangin na lawh dan tawmcik khat, bangci dia khauh ong hih vat kei, i pang bang kibeng vat phial le kilam cih dan hi. In a thua kong genna hi na, gentehna mai lama hi dan la peuhpeuh na sak tak uh cianga lamal lawh zong kidawm i bangci dia ka yuhsaih thei leu te hoih thei, hoih mahmah ding hi cih tua ong gen nuam ing. In a thuan bel bang pen bel hi i pau tak ciang bang pen bel khauh mahmah i ve maw. Ahi hang tua tengah, tua nong sakna sang tawm khat nem zaw deuh le zak nop zaw ding hi ci hi lel maw. I tam gen nawn kei ni. In dotna tawh kisai maw, baih mahmah ding. In nang ut bangbang nang dawng thei. In heng tua nong dawnna tungtawn a explanation nong piak kul maw. In bang hiam cih leh lasiam khat i cih, lasiam a na ciapteh khat ahi zong bangbang maw, nang i suak taktak a nong dawn ding pen bang hiam cih leh nang lasiam na cihte kuate hiam? Tua lasiam na cihte pen bel bang hanga siam ci na hiam? Ahih kei leh lasiam na cihte i a sep ding mate bang hiam cih a kitelna ka mi khun. Nang la kuate siamsa, bang hang siamsa, ahih kei leh lasiam khat in bangteng ahi kul ahi zong maw, khat peuhpeuh hi ziau. Tua pen open, ka mi khun pen zai lua maw, khat peuhpeuh hong dawng lai takin ah, heng explanation pen nong piak theih kul maw. Okay. Kei muhna pen maw. Lasiam ka sak pen ama i aw tawh kituak le ama i bangci thia, ama i aw le ama i style tawh kituak a, a sate, genera bang, a key tawh kituak a, a sa siam, a tel siamte, a te zong lasiam in tua ci. Ka cih mah bangin ah, baih mahmah maw. Hei, mi pawlkhatte bang hi le pen, ko hun lai ci ni ei. Ko hun lai a lasiam a ka cihte uh pen maw, aw lingsak theite hi ngiat hi ven. A eu sa zote hi ngiat hi ven. Kei bang eu sa zo ka hih ciang lasiam a na suak ka hi ve, kei lasak cil a maw. Sa zo lua ka lasak cilte na ngai leu cin ging sahsah e maw. Tu khongte i ngaih takte zaknop i sak khol kei ve ka hi kei le, a hiang tua i sak zawh man a lasiam a kitang ngiat e. A hiang tu hun takte gentehna a bangzah ta eu zo ta le zong ama, bangci dei a, a zaknop key mate dena na gen la key hoih tak i telsiam ning kisam mahmah maw, lasiam khat in. Tua i tak ciangin, dena ka cih mah banga ka mi khun pen zai mahmah, a hiang nong dawn penpen a man hi ziau e, a hiangin ah kei i ka cih ka at lian tawh kituak a nang dawng thei lian maw, tua i manin ah lungdam mahmah ei. In ah tun a ban ah maw, Kimpi in ah, Kikima maw, Deboy hong tu lo i manin ah Kikima ngaihsak ni in ah, tua hi tak ciangin ah Sia Piang nang hong gensak leuleu maw, hehpihna tawh. Ka pil man hi lo, ka siam man hi lo, Topa nang nong ompih man hi. Ka neih man hi lo, ka hat man hi lo, Topa nang nong it man hi zaw. Ka sepna khempeuh, ka pawlna khempeuh, nong ompih lam ka thei hi. Ka hihna bangkim, ka sepna bangkim, nong zawhpih lam ka mu hi. Siangtho nang kiangin ka lamhau in Topa, nang na bangin kei nong cing den hi Topa, na ziam khit tak ciangin nong den in nong makai den hi ta Topa. Siangtho nang kiangin ka lamhau in Topa, nang na bangin kei nong cing den hi Topa, na ziam khit tak ciangin nong den in nong makai den hi ta Topa. Sia Piang in comment hong piaksak sam nge. Ina, Kikim bel nunga zong ken khat veng gen khin mate. Ina, ai zong gen kik leng, ci mawk leng nunga kong gen a bel, nang a pen na aw khum in a zak nop mate, nunga kong gen na, အေးမြမှုကို ခံစားရတယ် kong ci dan maw. Tua khit takte, nunga kong gen mah bang, hi sang them cik khat, key lang khong eu zaw le zong a sa zo ding maw, ai zong nang bel karaoke tawh na sak hi le lai te, phamawh kei na, nunga kong gen mah bang a, hi biting mate them khat ta, them khat ta, na zekai pen sawt le hoih lo thei maw, sawt le hoih lo thei, tua khit takte, nau hi ka sepna bangkim ci ei, tuate ahi zong a kim cih dan munte ahi zong mate, Sakalong pen hi sung bang Siamah San Lun in mat hong piakna bangah hong et nang tam mahmah dia ve, bang hang hiam cih leh lamal hoih takah i lawh setset theih ding kisam maw. Tua hi na nunga zong kong gensa hi na, siamah dangten zong hong dong nuam lai ding ahi ta, ken tua zah ci ning in dotna hong nei ning in ah, nang a tawh kisai ci ni, nang a tawh kisai maw, nang a dingin hoih ka sak, mi khun bel ken ya gelhsa ka koih hi na. La i sak takteh ci ni, a te siu chin mate hi i huih dik dan pen a thupi hiam, a thupi ta le bangci thupi mate i huih dik dan in bangteng te yau mu pia cih khat nong gen thei dia. Thupi mah ei sia. Lasak ding cianga pen huih dik ding maw, tua kiciang, tua i huih dik na in pen bang hia, i la a saute bang awi di leng pen ong awi zo sak. Tua kicianga a dang khat bangin ci leng pen huih dik pen hoih, i van gikte khong mate, bang hia, a tuam van gikna tuam khat khong nei leng huih dik hi dana dik leng pen nuam ei ve. Tua i cianga lasak ciang zong pen huih dik masa ding, tua hi leh i la sau khong bang a awi ding hi leng bang tua kidik zo, ki awi zo ding. Ok. Lungdam ei le, tua hi na, ken zong tawm gen kik ning in ah. La i sakte huih dik mate, hi a te siu chin pen a thupi mahmah. A thupi gen ding hi leng a thupi tam mahmah hi na, a thupi mahmah laka khat suak maw. Tua hi na, i huih dik pen bangci thupi hiam cih leh, i pau ciang pen gentehna, tua teng pau ning hi ci i pau mawkmawkte pen i ut hun hunah huih kidik thei. Ahi hang la i sak takteh i huih dikna mun ding ngom. Gentehna ka pil man, cia tua ka pil man khitteh i huih dik leng zak nop lo cih dan mate, ahi zong ka pil man hi lo, lo khitteh dik vat cih dana i huih a kidik vatvat hin tua dana ama mun lianlian a i dik theih leh, i la pen a kika ding zong hoih taka kisa thei in. I huih dik pen, i huih a kicing le bek i sak kikna ang lem pan ina, dena na gen mah banga i kaih ding zah, i awi ding zah pen i huih dik tungtawna maw, a kikai zo, a kiawi zo suak tua hi na pen thupi mahmah ina, i pau cianga tua muna huih gentehna nang an ne khin cih dana tua dana huih dik a kul sam lo hang, lasakna munte a pen i huih dikna i siam kei le bangzah ta i aw a hoih hang, a za a ngai ten zong a lai a huih dik, a huih kham kei ta kei, a huih dik dan man kei ta kei ci ahi zong a za a ngaite pen gentehna en khat a Topa a phat la hi si, tua i lasak pen tading kaung pen mipi tunga a gen kawm la hi si, hi napi hang tua dana i huih dik nangawn a man kei le a za a ngaite i a bil pan ci ni maw, na do kha pi le lu ku pim pan zi le ci ni, tua dana a za a ngaiten a thei ta dinga kigim tuam tua i cia huih dik pen kisam mahmah. I huih dikte zong gentehna, i huih dik dah a man le a man lo zong om lai in tua pen huih i dikte zong i gil tawh, i gil hi dana a phaung cua a mate kihici sakin a kidik ai ve. Tuate pen voice principle sin leng kithei ding cipak ni maw in, Siama San Lun in nunga YouTube channel a khat ve, nunga ka cina ta kong kizaih khat. Tua khat na ngai le cin tua sunga zong om in cin, tua hi na i huih dik pen a gin le a gin loh nangawn mailam a studio khong na lut uh le zong gentehna ka pil man hi lo cia i dik pen mate tua pen a kizak loh nang bangci dik ding cih khong tua voice principle te na ngaihsak leu cin maw. En tua dante a gin loh nang ama la i ngaihte na cet tawh ngai leng tua a huih dik pen i zak nop het lo. Ai cianga studio banga a khum ding hi leng, mi mai banga sa ding hi leng bangci sak huai cihte maw tampi tak theih huai. Ina, hi huih dik dan tawh kisai zong mailamah tua nang bek hi lo maw, no hing lut teng ci ni. En, a dang lut zo lo a en kik zong ci ni, tua teng in zong huih dik dan zong thupi mahmah hi cih le kisin mahmah ding maw. Tua teng gen nuam i ngei le. Lungdam ei le. Lungdam ei Sia Piang. Sia Man Nu Toi nang kik i ma ding comment nong piaksak o le. Kikim pen, Sia Piang in hong gen maw, a aw khum peuhmah maw, a aw khum in ah, i lungnuam hiuhiau e, a aw za leng maw, i lungnuam hiuhiau ci ni maw. In ah, rock nangawn pen mitsi hi hiai a kingai thei ding a hong sa ci ni maw. Ci ni in ah zang nop maw, aw khum in ah zaidam mahmah ci ni maw, zaidam mahmah in ah hong lok phei vat lo ci pak ni, hong lok phei vat lo. In ah Sia Piang in zong hong gen kiau in ah den a maw, i la na sak ciang pen amah la dang tawh kibang lo hi, rock te diakdiak bang pen a down ahih kei leh up ahih kei leh hi off beat ahih kei leh hi dan amah le amah a kitu lianlian a i sak kei a le maw i la pen i lem het lo maw, la dangdangte khawng hi gentehna in, bang ia a pop te khawng hi leh i mood tawh kisai a a malte khawng kai dingin a sa lehang tua nang sak dan khawng sa leng zang nop in ah i sung bang hong zen dakdak e maw. In a music tawh hi dan a pai, hi dan a i music, hi dan a kalsuan pen amah hi a pai ciang en hi a lap lo la hi lo, ahi hang hi cia tua nang sak dan a man kiangkiang e, ahi hang a la a nauh ciah la hi lo, tawmta tawmta hi. Tua a sa ngiat zong mi om mawk a ve, tua dan a sa ngiat maw. I khialhna ahi lo a, tamin taka ci ni maw, tamin taka a sa ngiat zong om e pawlkhatte maw. A tua dan ngiat a ung ngiat zong om. In ah i nang i style zong tua dan hi kha mai thei in te maw, in a beat pen nang zong a kituak dian na sak mah hi, a hang tua dan style a la na hi tam bel thei keng in maw. In a pan a lamte pen tawmtawm ang hi in ah a nunung lam ciang ong zekai tektek ta e maw. In a beat pen in nang ong tai sansan in nang delh kei e maw. Na mai ah tai tautau ci ni in ah. In tak hi ciang ah hi, hi zaw ci dan te hi maw, hi zaw ci maw, hi zaw ci hi a man dektak a, a sustain i a nunung ciang a zaw kammal ong lo pan ci ni maw. Hi zaw ting hi a one, two ahi ding pen one, two and zaw ci phei nai ve, tua dan a kai e. Hi na i lasak pen ong sa nai lo dei tam maw ci leng ong sa phei kiang cih dan tawh kibang. In ong exercise sak ci vet ding maw, a mal tua pen bang hun ciang pai tam kici pian tua dan a om maw in. Hi in mailam ah i ciapteh ding bang hiam ci le maw Kikim, nang a na sak pen den a ka gen dan a na aw zang nop zaidam in ah tua ahih manin ah la na sak ciangin ah la nam tawh kituak a tua na sak dan style te pen hi dan nam hi lo, hi rock a ding hi lo maw, la dang a kizang thei mahmah ding, zang nop ding. Hi gentehna in Za Win ti khawng maw, i mi minthang khawng suak dingin ah zatlan khawng ah mate hi i dahna ai ke kahna ci khawng maw, ai kia le hi i nu ngaihna ci khawng mate, tua dan late khawng mate emotion a tam mahmah late khawng sa lecin na aw in pen ong zo mahmah ding e. Cih dan nam hi in hi rock namte na sak ciang pen tua na aw dan kizang thei lo ci ni maw, rock i sakna mun ah. Hi na, na vibrate bang zang nop peuhmah e maw, zang nop peuhmah in ai hang a i rock i sak ciang pen hi dan a ong lem lo ci ni maw in. Hi Topa lungdam tung lian ah pen na lasak pen ken i na aw hoih mahmah na pen hi tawh kituak lo ci mai ning maw, tua dan a ong gen nuam mai ing. A hang in ah i lasa khat a i pang nop a le mi minthang khat i suah khit ciang a bel ei ut lampi kiteel thei e maw. Kei bang hi le rock deih ka hih ciang ken rock teel ci o. He a hot nam ci ni maw, a lasa a ki-awng ziahziah nam khawng ken teel. In pawlkhatte in ah tun Siamah San Lun bang hi le amah pen den a ka gen emotion nam ci maw, three, four hi, hi a dak nam ci ziau ni maw, a tom le gin gen le a, hi a genre a gen lon lo in ah hi le i kam a i tel siam, i vek khempeuh i tel ding a hi le i a dak nam a man teel, ken a nawh nam teel ci mai ni. Hi i utna lam kiteel thei e. Hi in ai hang lasa minthang i suah ma, la kidemna khatpeuh khatpeuh i pau kawikawi ciang ong kipia la i sak kul e. Hi na, tua i ciangin ah ong kipia la pen rock ahih leh, aw, mite in rock bang dan a sa hiam, kan dingin ah sa ding. Reggae khawng ong kisasak in tua na sak dan a ong sa phei lecin a reggae la pen reggae ong suak nawn lo ding e. Tua i ciang a, a la tungah continue i suah ding thupi maw, lasa khatpeuh in. La nam khat bek teel ni ei ci a, tun Sawphu khua bang hi le reggae bek teel ei ci a, bangmah la a man kan kul lo. Reggae hi na le Sawphu khua kimu lian. Sawphu khua hi na le la dang pai lo ding, teicha pau reggae ong pai ding ci a i mit in mu thei e. A tua dan ngiat a ding pah lian ni ei i cih kei a le ei Zomite diakdiak bang la phuak khat in ong piak bangbang kisa suak ei ci a maw, lasa hi ciang. Tua i ciangin ah ong pai la pen bang hiam? Tua i le tua la tawh kituak a ken ka aw bang cih ding ka hiam cih pen maw i kan kul. I kan kul ci ni maw. Tua i ciangin ah nang i na pianpih na aw hoih ahih ciangin ah tua ka gen teng ong kan to lai lecin ong pai bang balala down. Ci ni maw, bangbang la hong pai zongah nang sa thei ding. A hangin ah nang kiangah pianpih aw hoihna nang nei khin zo. Tua i ciangin ah na kan beh lai ding bang. La nam khat pen ken koi bang dana sa ding ka hiam cih na kan kul. Country te koi banga kisa a, reggae bang dana kisa a, pop koi bangin kisa hiam. Blues, jazz ei kianga la tam lo lo a hang a om sunsunte hoih to mah maw. Tuate koi banga kisa hiam. Kei bang tuate deih ka ciang gen puatpuat zel ing ina. In ci ni na, in rock tua i kidem, rock te koi bang dana kisa hiam maw. A mal lawh dan, a beat tuk dan, koi bang dana kisa hiam. I Zomite lasa no i na mai vua a om ko lasate tung pan ong kan kei un la, Mangte la na na ngai un. Tua ong gen nuam ing maw. Hih pen kikim a ding beka ka gen hi lo. I vek khempeuh a dinga maw, mailamah i nuntakpih dinga ka deih maw, tua hi na. Hih ong kidem teng pen rock la kidem hi na vek khempeuh bua rock ka kuamah om lo e. Ci ziau ni maw, tua i cianga nang bek a ding kong gen hi tuan lo maw. Ina, i vek khempeuh a dinga kong genna hi pah ei maw, kikim nang guak na na kha second la maw, i kideihsakna ci ni na, na lawm teng zong a gen pah ka hi aw hi pen. Tua ka dena ka gen pen, ong kidem khempeuh, tua ong kidem Topa lungdam, rock ong kidem khempeuh kuamah rock ka om lo. Ci ni ei maw, tua i cianga hin, nang guak i khasiat nading le, na na sak nading kong gen hi lo kong deihsakna. Ci ni ei maw, lungdam ei le. Lungdam ei Siamah Nu Toih. Kei a gen leuleu ni maw, dena Siamah Nu Toih a gen zaw a cihna a bit na hihna tungtawna ong lem lo khat pen bang om hiam cih leh zaw, zaw na cih khit takteh zaw o, zaw o cih tawh kibang maw. Na ngai kik lecin tua pan hi phawk thei kik ni teh. Ka pil man hi lo, ka siam man hi. Bang hi zaw, hi zaw, hi ziau ding pen nang zaw, ci dan a pai kik e. Tua dan khat a ging kik maw, tuate pawl zong i a kiciat mahmah kul maw. In tua khit takteh, Topa zong maw, tua dan to, T O to ding pen nang T to, T O, T A W to, O to, tua ong suak maw, tua zong tua khit tak ciang. O zong tua dan mah maw, o ci dan a nam dan tua khit takteh. Ong len den ding pen nang lin, L I N lin den ci khat ong suak maw, tuate. In mailamah tuate khawng, hi, nang bek ahi tuan lo a dang tampi tak, i sak la sakna maw. A kisam mahmah leh, tuate dena i gen mah bangin la bang a di leng len, a cei tam lin, a cei tam cih bang om lo dingin a, mailamah hanciam ding hi hang cih tua ken gen nuam ing ei maw, lungdam mahmah ei le, Sia Piang hi, Siamah Nu Toih zongin a kikim maw, lungdam ei. Tuna kizom in a DS Hoih Cing a, Kimpi nong honsak hen la, tua khit takteh Siamah Nu Toih nong zom hen la, dotna zong nang nei sawk pah uh maw, tua khit takteh Sia Piang ci ni le. Ka pil man hi lo, ka siam man hi lo, Topa nang nong ompih man hi. Ka neih man hi lo, ka lam man hi lo, Topa nang nong it man hi zaw. Ka sepna khempeuh, ka pawlna khempeuh, nong ompih lam ka thei hi. Ka hihna bangkim, ka sepna bangkim, nong zawhpih lam ka mu hi. A sia lo nang tung lungdam lua ing Topa, loinau bangin kei nong cing den hi Topa, na zia lam khut tawh kei nong len den in nong makai den hi ka Topa. Sia lo nang tung lungdam lua ing Topa, loinau bangin kei nong cing den hi Topa, na zia lam khut tawh kei nong len den in nong makai den hi ka Topa. Siamah Nu Toih maw. Ok. DS Hoih maw, ken pen cikhum ong pia masa ding, tua khit ciangin ah i tangkha maw. Ci ni na, a masa pen in ah, na bangkim, mete verse te a, bangkim, bangkim nih vei khawng om a, tuate na cihte bangkim, tua na hih pen na aw zang nop peuhmah sese tua mun teng maw. Na ngai kik le cin nang zong na aw suai ni teh. Tua mun teng in bangkim, ahihna bangkim, tua bangkim, tua pen hoih se maw, nang sak dan pen hong zak nop thei peuhmah ci ni maw. In tua khat i hoih sa peuhmah i ngei maw na in. Tua khit ciangin ah, i nang pen khut a cite maw, na zial lam khut, khut ci maw, nang pen a vek khempeuh khut a pan a ka le slur guang nai ve. Khut khempeuh a nang slur guang thei maw, mi a ta kibang lo ci ni maw. Khialhna gawp bel hi kei maw, kiguang thei lua ei style tektek hi maw, khialhna gawp bel om kei hang. Rock khawng a pen a tamzaw slur kizang lo lo e. Rock late pen maw. Rock i cih pen maw, la lak a ken bang hi leh a baih pen idea ci pian kai ve. A hangin zep luat om lo, kawi luat om lo, vibrate tam lo lo, khat khat bek kiguang. Hih slur cih khawng, a dynamite nangawn zong kitamsap lo lo maw, kei hih rock pen maw. Tua ih cianga tua hanga ken deih hi ning. Ci pong mawk ding hi. Bangmah lungkham kul lo in sa thei et et ding in ah. Kha guang thei in force om peuh leh a piang hiam ci khat ci dektak mai veng aw maw. Hih tua i zep dan nengnengte i guan ciang pen rock mut hong bei zo maw ke maw. Ina hih hoih nang a, Hoih Cing maw, DS Hoih Cing nang pen ken kong deihsak bang hiam ci leh i na kam ka vet lo. Hih na han tegel kikal ah hih ballpen khat zong kita um lo kai ve, na kam ka vet lo, kam ka lo maimai hi lo, ka vet lo. Tua ih cianga Siamah San Lun hong gen ding hong guksak phei pak ning in, sorry. Tua kam ka lo lua na ih cianga ka pil man hi lo, maw, ka sim man hi lo ci phei maw ke. Nong bang pen nong kici thei nawn lo, kam ka lo lua na ih cianga nung, nung ompih ci, nung maw bang maw kithei nawn lo. A hang na kam ka lo na ih cianga maw. Hi na, na kam hong ka lecin na aw hoih ngel hi ven maw, a ci kei dan kai ve kei bang maw hin. In a kammal kitel lo kei, kei gen ding tavuan hi kei na, na kam kat lo tawh kizui a hong gen phei Siamah San Lun a hong guk phei sak ci pak nin maw. Hi na, na kam laisak ciang a hih theih le pen i kam ka ding. Mangkangte bang hi leh, mi hih, pawlkhatte bang hih kam ka ciang hih i khut zung li maw. Hiah, khut zung li hi, hih dana i kam a guang dingin a kitak a kam a kika hi ci ngiat e maw. Tua hi leh i kammal kitel ding, i aw luan dan nuam ding, i aw suak taktak a, siang tak a pusuak ding. I lawh bangbang. He, mang e, cihte a om kik lo ding a, a kisai ve. Laisak ciang maw. In, a tawntung a kam ka buabua ding a ci hi keng ei maw. A dihkah vowel, vowel ci ni maw. A, a pate bang. E, o, e, kam i kat kei nak le kithei nawn lo hi lian. Tua ciangin a vowel ci sang kah tak i ca i theih ding. A, E, I, O, U, vowel maw. Hih vowel i hih nak le i kam penpen lo ka ding. Ka, tua i le e om ahih cianga ka, hi pah lian, ka pil man kingah nawn lo e. Pil, ai pai cianga, ka pil, hiah i hon kul ngiat, i kam hong, hong ngiat ding. Hih a muk teng a kihong thei lo, L in nunung ahih cianga kihong thei lo. Tua i le hih i kam hih, uiphuk a kibang ai ve mihing maw, a lamdang dang i lasak ciang. I gawl a, hih teng a kihong thei maw, hiah i tawl teng a kihong thei. A puak ke hi ven la dektaka sa bang lak lian. Pil, L ahih cianga i kam i lei i ha, ha kici thei lo ahih cianga bang hi, hih sung hong ta e. Ahih cianga a mai a hon kei le a nung tektek i hon kul vowel a pa nak le. Tua ahih cianga na kam kat ding pen zong sang het lo le na mai zong zum pian hinte maw ka um maw. In, i mai zum le zong kitua ci thei in maw tua pen. Hih pen, hih i hong gen cianga na nang pen tua ci mel hin lasa ding a piang thei nawn lo hong ci hi lo zaw in a. Mai lam a i sak ciang maw tua pen. Ina kuamah om lo, kuamah hong en a om loh laitaka kisin inla maw, man mai a ding inla, ki-en inla maw. La i sak ciang, maih tawi ding, ei le ei man mai a ki-en ding ina, i kam, na kam pen, hih cih lo ding, hih cih ding maw. Hih cih zaisak lo ding ina, hih cih ding maw, a tung a nuai ka ding, hih cih lo ding. Kam kat pen lasate maw, a tung a nuai kika, a phei lam a kika lo maw. Tua ahih cianga i tua pen man na, man a ki-en inla na lasak ciang kisin hamtang lecin. Na kammal hong kitel ding, na lasak dan tua sang na aw hong luang zaw ding, hong nuam ding ina na aw hoihna pen a zah tampi hong kilang ding hi ci maw. Tua khat hong gen nuam i ngei maw in, tua khit ciang na ciapteh ding khat ah, rock a pen slur tam kizang lo lo. I zat a le zong hih slur hi lo ina, he, slur pen kizang lo lo mai, ci ni maw hi na. Zat theih loh thu bel hi peuhmah kei, ei thu hi lo zen maw, in ahi hang. I a rock sense taktak ngah nuam a i sak ding a le bel, i slur khawng kihih ngaungau lo, ci mai ni maw. Tua khat i ciapteh ding ci nei maw, tua khat hi in cin ah kong gen ding tua teng hi in cin, cikhum khit ciang tangkha hon khat hong pai ci ni maw, ci ni in ah. Dotna hong dong ning in ah, tun nang kam tawh kisai, kam ka lo tawh kisai hong gen ka hih ciang tua hong dong ning aw. In ah i awte pen ci. La i sak tak ciangin ah i awte koi teng pan hong pusuak thei a leh. In mun nih mun thum pan zong pusuak thei, mun khat pan zong hi thei. Tua hong pusuak ahih leh tua hi leh gentehna in ah hong pusuak na genna mun munte ah. Tua hi leh tua mun ah tua dante pusuak zaw, tua mun ah tua dan namte pusuak zaw cih khat ahi zong nong gen thei dia. Gen, okay, question masa hong dong ning in ah tua nong dawnna tungtawn in ah ken hong lehdot kik ning ei maw le hoih. A masa kong dot pen na a kitel hia? La i sak ciang sound, i awte maw, koi pan pusuak hiam? Tua hong dawng masa aw leh. Awte bang hi leh, ken ka sak ciang bang hi leh maw, ka gawl pan, ka hi lam pan, ka gil pan a huih dik in ah, ka gawl pan a pusuak sa. Okay. In, i gawl pan hiah i kam a pai ai na. Hiah i gawl ahi, hiah i kam a pai ai na. In, tua hi leh, tua hi i kam a pusuak hi leh, tua i kam pan a pusuakte pen, den mahmah zong kong comment kawm a hong gen maw. Tua i ciangin ah, tua i kam pan hi, i kam pan a pusuakte pen in ah kammal bang dan namte usa pei a pusuak zaw ai tam maw? Kammal ka cih ciang na dan a maw, consonant om maw, vowel om e. Hi na, hi i kam pan a bangte pusuak zaw tam, vowel ai tam, consonant ai tam maw? Kam pan ai le maw? Vowel lam. He, he, ma nei maw, he. In tua kong gen nop pen i vek khempeuh i theih ding maw, i la i sak ciang a pen huih a paikhiatna maw, sound huih hi lo zaw na, aw a ginkhiatna pen i kam tawh, i nak tawh, i nak pan zong i aw a gingkhia thei maw? I kam zong pan pusuak, i nak pan zong pusuak. A khit ciangin ah, a nih a zong pusuak khawm a paikhia khawm thei. Kam tawh nak tawh a nih a gingkhia khawm a pai khawm thei. Ina nam thum a pusuak thei suak lo dia maw? Hi na kam pan a gingte pen den a i cih dan a vowel te, a kitelte, siang sasa da maw, kammalte hiah hong pusuak khia. In nak pan a pusuakte pen bang hiam cih leh, mete, maw, maw bang hi leh i nak le i kam ah a nih a pusuak khawm e. Maw, mete, hi bang hi leh, hi, hi na i kam bek pan pusuak, nak pan pusuak lo. A diakdiak in ah N ci khawng, NG ci khawng, mete nang, mete, i nak pan pusuak e. Tua ciang a hi consonant namte pen nak pan pusuak, vowel namte pen kam pan pusuak in ah. I vowel hi W ci khawng mate, i a diakdiak in ah bang. He, i Y, hi Y tawh a nut a khawl ci khawng maw, hi Mangla khawng sa le hang kithei ding maw, tua dan namte hi pen i kam tawh i nak tawh a nih a pusuak e. Cih dan hi na, tua i ciang hi aw pusuak pen a tawntung kam hi ven, la sa hi ven, i kam pan pusuak lo da kici ziauziau i ciang a. Tua i ciang kam pan a pusuak ding nam om in ah, nak pan a pusuak ding nam om a i ciang a, tua pen nak pan a pusuak ding ahi lo pipi, kam pan a pusuak ding pipi, nak a pusuak pen, tuate pen nak aw in ah, na si na maw le nua nua kici e. Tua pen i khentel loh man na na hi maw. In, tua i ciang a, i aw i pusuahna mun thum ci ni maw, nam thum a om, tua teng i theihna dia kong genna hi le maw, lungdam ei le. Lungdam ei, Sia Piang, hi na ong gen suak hen. Okay. Ena, DS Hoih Cing maw. Ena, tua nang sakna tungtawn in ah, themkhat comment pe masa pak leng a sa sa ka lo mate la i sak takte nang bek hi lo maw, i vek a i ciapteh thei ding. La i sak takte i patna, pathama usong nose ci ni maw, a kipatna tua la bang hi leh ka pil man hi lo ci cia ka pil cihte, ka siam cihte pen a kipatna lamal vive hi na. Tua la bang solfa hi leh so mi ci leng maw, so un tawh mi aw lai tawh so mi mi re do, so mi mi ci dan hi. Tua so le mi tua nang sak a tungtawn a so pen so un hi na, mi pen mi aw lai hi na. Tua tegel pen so le mi na sak na tuai ciang a, ama i so pen ama utzah un zo lo in mi a zong a taktak a kikhai ding ai ve maw, so le mi pen, so la ti do re mi, so mi mi re do, tua dan a pai ding hi na, a so le mi pen hoih tak a, ama i, a masa limlim a, pathama usong no so pen, ka pil man ka a cih pen, a ut ding zah un lo in. Tuate, pil a cihna mun ah zong, ama eu ding zah eu to lo ahih ciang a, a un le a eu ci ni maw, a ta a nei mian pen, pawl len zo lo, a taktak a hih la i a hoihna pen, tuate khawng a pa hi na, tua hong pawl zo lo, tua khit takte, la khat peuhpeuh, nang bek hi lo a, i sak dingte la pen vibrate pah le hoih mah, ဒါပေမဲ့, ci ni maw, tu tawh takha tali, mun khempeuh ah, a gual khempeuh ah vibrate zong a kul lohna om thei lel. Awling pen maw, awling pen mun khempeuh ah zang ta kei leng zong kingah lel. A tawpnate khawng a zang leng zak nop, tua khit takte ka gen nopna takha tali, hih a gual khempeuh lakah awling dingah a tin lo yu sia malu bu a ci nuam maw ken. Ina, a lingna mun ding om ahi hang a, mun khempeuh ah bawl tawm lo ding cih khat le, nang bawl tawmte cih hi lo maw, mailam ah i theih nang cihna khit takte i huih dik maw, huih dikna tawh kisai, dena na huih dik dan bang hi leh, ken bang kong ette, gim e, tua pen bang hang hiam cih leh, i huih dik dan ama mun lianlian ah i dik loh hang a, a za a ngaite, dena kong gen dan a kigim thei cih dan maw, tua hi kei leh, na huih dik dan tua sang man zaw deuh lai leh, na lasak pen tampi tak, na aw uh pen no a, na thong kha la uh pen a hoihsa ahih takte, tampi tak no a ding a, kipuah phathuai ci ni maw, tuate, tua khit takte, hih nang hih ci ngen leng, hih perform lam tawh kisai a ngen leng ci mawk ni, kei a pen hih, a deih ve te yau, a deih ve lamsang tawh kisai dan a, kong hoi khat tak, ahih takte performance lamsang tawh kisai a zong maw. Hih ci kong et ciang nang ngen leng, Kawlpau a gen leng, a yan tin chet de pom dam yu ve ci ni, gentehna, suakta kei le cin kilawm. I om dan khat maw, la i sak takte bel suakta taka sa limlim ding maw. Tua hi na, suakta lo cihte pen pawlkhat in lamal ngah lo, ahih kei leh i gei a khat le nih om ding, tuate nong bangci muh tam gentehna, mi mai a la sa ding in a, ka lai hih i lasak man lian le bel tua in bel tua dan ang ci ngel in te, tua in tua ci ngel in te ci ahi zong, ka lai hua, ka siamah nu om, ka siapa om ahi zong, ka huat nu om, ka huat pa om ahi zong, hoih ka sak nu om, hoih ka sak pa ahi zong, tua dan tuamtuam ten i lungsim hong nawngkaisak thei, tua khit takte silh le ten tawh kisai ci ni, min a thak khong, gentehna nipi ni bang hi na, khedap thak mate, numeite bang hi le nik thak, puan thak, tua pen ei a ding, ei a tua dan a thak hi lo ding, a lui hi den kei ding, i lungnop lo cih khong, tua dan a lungnop lohna tampi tak, စိတ်အနှောင့်အယှက်ဖြစ်စေမယ့်အရာ tampi tak om in, tuate pen i lungsim a koih lo limlim ding maw. Pasian in na khempeuh sem thei hi. Kiniamkhiat taka kiphatsakna lungsim om lo taka i sakkhiat ding thupi maw. Tua hi na, a pat pan a tawp dong bel nuam taka nong sak ziau pen tua bel hoih sa mahmah maw. En lungdam ei le kei tung pan kong gen ding tua teng ci ni maw. Lungdam ei Sia Piang in, hampha mahmah ci. DS Hoih Cing maw. Tua dan i kipuahphat ding siam lo cih sangin ah, kipuahphat ding kigen takte tua pen, no a ding a thanemna sanga, na thahatna ding ahi zawk na ding maw. Tuate dingin lamal lawh tawh kisai tua hi ei, vowel ahi zong consonant tawh kisai koici lawh ding ci a kipan siamah nu tawh in ah, nang tung bek hi lo in ah a huam piang gen khin ahih takte ken tua gen to nawn kei ning in ah. Diakdiak hi na lasakna a tamzaw bel dena siamah nu tawh i gen dan hin ken, ka gen ding pawlkhat lak hong gen nawn kei ning ahi hang luai, gentehna luai, nau bang, te bang, sa lo pi ta lo maw, gentehna lui, LUEA, luei, cih dan aw, na na ngai kik o maw, tua lian na na ngai ziau, a dangte gen nawn kei ning dena a cih mah bangin ah, la, mal i lawh tak cianga, gentehna i kam, i katna, a gol a neu, tuate pen bel dena siamah nu gen teng kicing lo mahmah ta ciang ken gen nawn lo ding in hi luai bang luei ci lo ding maw, tena zaw bang hi le zaw hi pah ding, zaw o ci nawn lo ding, zaw, zaw ci dan maw, tua zong tawm khat i om lai hi ci. Tua te gen long gen ziau ning maw, tua lo siamah nu tua ya zong kicing mahmah khin ahih manin ah, tua teng ci ni in ah a ban ah, pai leuleu ni in ah, pi in ah 11na Tuai It a maw, hon sak hen la. Tuai It te, hua tu in ah maw, Muanpi tawh hin. hong honsak hen la, tua khit takteh Sia Piang in ah comment hong peksak masa hen la, tua khit takteh dotna hong dotsak o maw Sia Piang. Ok. Ina, ken gen ning ina, a hoih khat hong gen kiau phot ni. Nang, tua bel, nang sakin, nang kudang in, khansa chet tawh ci ni maw, mut tak tawh nong sak pen tua hoih ci ni maw. Ina siama nu tui ci dan le tangkha lamsang pai pah ni. Tangkha tui ci hi ken i kipuah phat theih nang maw. Tua en a dan lawm dang ten zong khat a gen le, aw ken zong tua mun a puah pha ning, tua mun a zong kei tua ci thei ing, kei tua ci lai ing, kei tua ci kha ing ci ei zong no le no, na kisapna tawh na la pahpah le uh cin. La i sak ma limlim ci ni pawlkhat, tua na sakna tungtawn a en leng bang, na mit bang limet kian kai ve ken la i sak ma pen, i mit pen pongman hi loin i cih bang a le kimuang lo ready nai kei veng aw ci ai kei le, themkhat, perfect tak kei veng aw cih dan khat a ngaihsutna khat tawh ci ni confidence nei lo mate ei le ei, kimuanna nei nai lo tawh kibang i mit pen khat veivei hi ci kiphelaplap thei. In tua dan pen, kipuah phat huai mahmah la sa ta ding i mit hak laplap, si laplap, phe laplap cih dan pen muh nop vet lo maw tua khit takteh hi, aw tawh kisai a hi high pitch te a, themkhat, na aw kai zo lai lecin, ina, vocal warm up na kisin ciang a gentehna a eu bang na kisin le do bang hi le do ci a ke lo ding le a tai suak ding a bangzah vei na khut tawh sim ding do ci dana na khut tawh sim in la a masa pen 10 vei bang na hih zawh le a kikte 12 vei na ngah na ngah do a ke lo ding a tua dana sin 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 ding tua hi le tua na sak tungtawn a bang hang tua hong gen ka hiam cih leh tua a tawpna Topa aw ci a tawpna, hi a tawpna notes pen mate a tawpna lamal pen, dim lo ci ni, dim lo in, themkhat ke nuam pian ahih cianga, tua i saknate a kiat loh nang le i aw hoih taka dim taka i sak zawh nang, i tun zawh nang, a phual i tun zawh nang, la i sakte a eute bang ahih leh hua mun tung ding i ci focus khat koih ding ina, ngimna khat nei ding ci ni maw, tua mun ciang tun ding gentehna Topa aw ke lo a, i aw ke lo a i tun suak zawh nading tua khat le, hi performance lamsang le hi i mit mate, i mit a mu a, nang in na khansa chet bel hoih, na lungsima na khansa chet dan a mu a dan hoih in, a hiang mailam a mi mai a la na sak le i mit kidawm mahmah ding maw. Khat thu khat in thu a gen cianga hi ci hoih taka ngai in i mit bang phe ngam lo liang hi ve hang maw. A hiang la i sak takte tua pen muh nop lel napi in la i sak takte i mit i phiat laplap pen khat veivei muh nop lo in, lasate na hi aw hoih bek hi lo, bang hang hiam cih leh en mi mai ah Tua dana a khiatna pen dena i gen dana maw, i mit khawng pan zong a lak i hih takteh i mit khawng zong tampi tak dena kong cih dana lo pia ia de mate, i mit a tak phial zong khat veivei tua dana si lo lo, mit si lo lo ding cih khawng maw i gen gen. Tua teng gen ning ina, dotna tawh kisai bang dong ding ka hiam cih leh, tua sungah zong a phi om ta a hiang, tua kong genna sungah zong a phi om ta a hiang, ong dong veve ding. Ina, nong phi zawh nading ci ni maw, mat tampi na ngah theih nanga. La i sak teh tua i lasak i a khiatna pen koikoi tengah kidawk khesak ding. Mun li khawng om ci ni. A ciana gen pak leng mun li khawng om. Ina tua mun li teng pen koi teng hi ding, koikoi teng a dawk khesak ding. A kitelna. I mit ahi zonga i mai, tua cianga i muai a, i omdan ma, i omdan ma. I khut khawng ma, koi ci, koi dana na khat ni ci. Tua teng i mit pan ahi zongin ah, i maitang, i dan. Ok, lungdam ei le, tua hi na, la i sak ciang a khiatna pen tua nang nong gen teng zong man hi na, a masa pen pen i mai a dawk thei limlim ding maw, mi tampi takin a dena kong gen mah bang Mang la, Kawl la, Zo bang la, bang la i sa zong a khiatna a thei lo na om kha thei. Tuate a ding ahi zong a khiatna a theisa tena amau zong ei sak tungtawngah a na khansa theih nanga bang kisam hiam cih leh tua performance i cih a teng kisam maw. Tua khit takteh i mut tawh kisai la i a khiatna pen i maitang a dawk ding, tua khit takteh i mit a dawk ding. I mit a maw. In, i mit in gentehna, i maitang a, i mai pen khat veivei i hehte puam beubau ziau mate. Tua pen nuam nading bang, letsong ngah ding bang ahih leh, a ka lai nang letsong ngah ding ong kici tak kei leh, ong kici ci tak kei leh, i mai tai tai le lai ve maw. Tua ni thapai bang i omdan ong nuam kei, i mai tai lel cih khawng ahi zong. Puan thak ngah ding, letsong khat ngah ding, i mai khawng tai lel cih dan ahi zong. Tua pen i khansa ciat tawh kisai ang pai ahi ve. Tuate i mit ci ni, i mit pen i hehte, i cih i mit khawng san gau lela cih ngom. Tua khit takteh i nuih za le i mit pen ong cim za deuh ci ni maw, tua dana a tuamtuam, i kahte la i mit pen ahi duai khat a ngom cih dan ahi zong mate. Tua dana i mit zong ei khansa ciat tungtawna ngom. Tua mah banga la i sak ciang a khiatna pen bang tungah zong dawksak ding i hiam cih leh i aw tung pan zong dawksak ding. Gentehna, nopna la ahih leh, a nopci thei thei dingah i aw bawl kibawl thei. A hiang dahna khawngah pen deihtaka va sa ziahziah cih khawng lem lo. Cih dan tua khit takteh, gentehna, birthday bang ahih leh, mui nih bang ahih leh mate, i bawl ciang lawp taka kisa kei pong cih dana, tua dana i aw tung pan zong dawksak ding. Tua khit takteh dena na gena i khut i cih mahmah, i pumpi khempeuh mate, i khut i khe tawh zong, i khut in zong perform, i a khiatna a lak thei lua ahihna mate. Tua hi na a khiatna pen a dika a ciat kong gen nopna, a dangte zong i ciapteh theih dinga i mai a dawksak ding, tua khit takteh i aw tung pan zong a khiatna dawksak ding, tua khit takteh i mit tung pan dawksak ding, tua khit takteh a dang a cian lai i pumpi teng tung pan dawksak ding cih maw. Dotna tua ciang hin cei, lungdam mahmah i leh. Lungdam ei Sia Piang, Sia Manu Toi in tua i ta ding comment nong piaksak ko le. Tua i ta ding maw, amah pen dena i gen dana gen kha pahpah hangin a na vek pian vua hi pian naih ciang vua tua hanga ong ki repeat kha kha suak in a maw, na kam uh ka lo ci ni maw, kam ka lo in a tua hanga kithangah lo in kimu kha pahpah a gen kha kik kik hangin a in tua kam ka lo tua khit ciangin a i lasak bel nuamsa lel maw, nuamsa ong sa ing in a khi bang pen nang mipi mai banga a sa hi lecin mate. Mipi mai banga a sa hi lecin pen hi sang na khi sang sak zaw lai lecin bel nop taka sa zo a ong um kai ve. In a unte banga pen hawm thawh lecin kilawm maw. Na mut pen na guan ding za a guang zo lo a ong tuat kai ve ken maw. Tua hanga Hi na tawmcik hi sang aw lang maw khat khan ding ina sa lecin. Force ci ni maw hi tun a maw tua pen ong om zaw deuh ding a tuate maw tun u na hih ciang a force a om ding zah a sawn zo lo ci ni maw. Tua i hih ciang zong hoih ahi hang i tawm cilik khan lecin pen nang lam pan na sak dan zong suakta zaw lecin kilawm sa kai ve. In a key maw tawm cilik na ngan niam tuak sa ing, niam lua hi sam lo a tam zaw in hi ama original key tawh pen hi pen numei key hi ciang kituat ziau in ei a ding kituat nawn lo e maw. Khat le khat numei hiang i key kibang lo a i ciang a maw hin i tua na sak dan sang ina suakta zaw a ngum kai ve, tawm cilik sang zaw ding. Ina tua hi leh force i cih mete tua tun a hi rock i sak ciang bang pen force a khauh kisam mahmah e. Hi na tua ong sawn ding a khauh ding mete tua i aw a khauh sak ding power a nei zo ding a pen un le a force i thunna haksa lua e maw, force koih zo lo. Tua i ciang a tawm cik a key tawm cilik mepek ahi zong sang sak lecin maw na force ong om zaw ding. Cih dan hi na, la i sak ciang, rock i sak ciang a pen force om ding, a mal kitel ding. Rock sa khempeuh kam ka hamtang a tam zaw. Phiu phiu chaw teng bang la sak ciang en leu cin. Oi, oi, ci kei kan maw nakpi tak a in. Ama a zah liang ci bia bua sam kei nin a hiang a kisam. Ama pen technique a zui luai ve. Cinin maw tua dan hin tua pen i etteh ding i kong gen pakna cin maw tua dan a awng in la kulua lua uh bel ong ci bel hi peuhmah keng in maw. I etteh ding maw ama position cin maw ama i a man kan tua om dan kam koih dan. Hi na rock i sak ciang a pen khauh ding, aw khauh ding. Ina dena i siama salon a gen i bang a ci bang khauh lua cia ong hi i pang beng bang hi le nain te cih dan. A tua dan liang ahi lo hang ong deng pian beuhbeuh le kilawm e maw rock i cih pen. Tua ding kisam pian maw tua hi na i la bel hi a huampi hi bel lasak bel nuam a sa pawl hi te maw, lasak nuam sa ong sa ing maw tua hi na ha rock za rock hi a sense ka ngah loh mana ong gen hi ngei maw in. Eu lai hi le bel tua sang i hoih zaw tham ding cih tua ong gen hi ngei maw tua kong deihsakna hi maw lungdam ei le. Lungdam ei siama Nu Toi. A diakdiak in a tua siama Nu Toi ong gen mah tua kei kong gen ning kizawi tawn maw. Na la un luai tak ciang na la man lawh pawlkhat gentehna Topa te khawng bang un luai in a kitel en ken bang a la lawh ngah lua kai cia ka tel hin gentehna a thei lo khat bang in a ngai bang hi le bang khat bang a cih nop nai tam cih khat hi in te maw tua pen dena ong gen na key na tel khialhna hang hi pi pen maw. In tua a dik a tua ong gen nuam ing tua lo i tena a masa a hi DS Hoih Cing a kigen mah bang a tua la mal lawh te pawl maw gawl tawng pan ahi zongin tua te kam pan ging ding cih te khawng bel a mai lam a i hun Pasian in le masa ka le tua te khawng kigen to lai ni maw hi teng a tam gen nawn kei ni maw. Ina la mal lawh pen kisam a kisam om i vek bek phial in bel a tamzaw kisam maw kisam in a hiang ina tuni na details in gen to nawn kei ning ina lungdam mahmah cin ina tu ina Kimpi na Muanpi a ong honsak hen la tua khit takte siama Nu Toi nang ong comment sak le mi khon ong dot sak o maw tua pen. Lungdam ei le. Ka pil man hi lo, ka siam man hi lo, Muanpi maw, Pangkhem. Na aw bel siang maw, zang nop ei maw, na aw bel siang ina maw, in tua khat i hoihsa ing ina, ka ngaih cianga i vibrate om lo in guang lo ding, guang ding ci dena i ci dena vibrate i ci pen i in zepna dan e maw, in banga zem hi leng mun khempeuh pak dem le muh thadai a ha, mun khat khong a ngom kiau le et dawm i ci dana maw hin i a tang luat gaih lawmlawm cianga zong la khat veivei a nit ta la ong om lo ci ni maw. Hi na tua bang hi le i Muanpi nanga pen i gen zel dana pen i kam ka vet lo maw, kam ka vet lo ina ta khit cianga tua na kam kat lohna hanga pen bang ong pai hiam ci le, ka Topa aw a khawl ding, aw a khawl ding pen na kam ka lo na cianga bang na dang ding hiam ci le, a Topa, ci phei ve, tua na nang ging maw kai ve, dana ken za ziau e maw. Deih taka ong ena hi ci en kei leng pen aw a cih lam kitel lo e. In tua i cianga i kam kat lohna in pen na tampi ong nawngkaisak maw. In tua pen i gensa hi a pat pan tun a langval tung ta tua mah a gen kikkik hang ina i a tua teng mah ong mu zel i cianga gen kha zel cinin maw in na lasak pen bang ci dei a. Ken bang ung koi ci gen ding kiam ci le. Tua na chorus sakna munte banga pen hi la pe a chorus pen ama i upbeat toi dana ton lek lek a kisa e maw. I siano nang tung lungdam lua ing Topa. Mate, tua dana, hi dana, siano nang tung lungdam lua ing. Tua dana kisa hi lo e. Hi la pen ama ton lelek dingin a zuan dingin i lungdamna a kihih leklek e maw, lungdam in a kiton leklek dana i aw pen ton ina ai hang la kitat lalauh dana a kihih lai lo. I lawp lam maw, lawp yin khong hi heartbeat dana kiton hi dana om leuleu a kisai ve hi a chorus diakdiak bang maw. Hi na a tum pan ong tua ci tum napi nang pen ong zui phei le ci nak zang nop mahmah ding maw. Hi na tua dana i tua mun teng bang a tumi ong tum dan ong zui ding ina ong tua ci tam maw cia ka ngaih hi na tua tenga la nang nena chorus a verse a na sak dan mah kibang a ong sa to e maw. In tua mun teng banga tua a verse a tua dan na sa phial hi a chorus muna a guitar tum pan ong a patan dan ong hi dan a ong cua a maw te. Cua ina upbeat upbeat dana hi dana i zuan lele kha ci ni maw tua dana ong tum ciang nang zong a tua a kitum dana follow zui ding ina ong hih to le cin pen ong cua lian ding e maw, cua cua ka le ong hi ding ina i nuamna i lungdamna ong kidawk ding e maw. Ci dan hi na i a hoih mahmah ding mun teng ci ni maw, tua mun teng pen ken tua teng i pammaihsa maw, tua dana nong sak phei lo pen pammaihsa. Ina la na sak cia hi dana tu ina hi dana ong sa phei na i ciang a hin tang taka sa ding ina dek taka om sisa din maw, tua dana ong sak phei le cin tua sang pen a zah tampi a na sak dan zong nuam zaw ding. Ka hi cianga zong suakta zaw ding maw. Hi na tun mood om lo tawh kibang mai e maw, la kidem ding hi kidem phei pong leng ai ve cina tu phei in a sap pak tawh kibang e. A serious lo tawh kibang ci mai ni maw tua i cianga. Hi na kim le pamte a ding sawk phei manga gen kha zel lo ngi guai. Hi na in tua teng ka cih ciang tua hi ka muh maw dena ka na ciapteh teng tua kong gen hi na kam kan lo mah hi phei den kei na tua aw ci pen maw tua pen i awi ding ina i saupi awi diat duat ni ci bai kei aw ci a tawm pen ba khat, tah khat tah nih bek a ki awi ding in tua mun phei tenga aw ci lo na cia ging phei ci ni maw tua dana hi in i kam kan lo na i su cu ci ni maw tua teng hi na dotna ong dong ning maw. In a baih mahmah nang hampha ci a sin le ka koih hi na hi a cia a cia zaw zaw a hampha ci ni maw hi pen a baih mahmah. In na ready ta hia Muanpi? Na gil pen ci la na sak ciang bang a ding a zang ding? Gil maw? I huih ding nang le i aw a thuat theih na ding. I bang e khat deuh gen ding dih. Huih ding na le i aw pai dan i lak theih ding. Tua aw tun na ding maw? Ma nei maw tua pen nong dawn dan ma nei maw. Ina i gil i cih pen a i huih ding na ding tua kiciang ina khat bang hom la hiam cih leh force mate power i guan na ding a i gil mah kizang e. Lai i sak ciang pen i gil kilim zat mahmah. Tua i ciang a nidang lai bang a i pawlkhatte bangin a tamzaw lasate pen in gilpi na nei nuam ci sese uh e. Ai hang bel Pasian thupha tawh tu lamlam ciang tua dana bel kivei liang sam kei maw. Ina i Gil in na lim sep luai cia gilpi na nei ci liang ina. In gilpi na nei za dong dinga bel la kisa nai lo hi sam in cin. In i gil kilim zat cin i maw, i gil pen huih dikna, aw control na mate. I huih control, i gil na khempeuh hi tua pen, i gil pen, i lasak cianga pen min i kam cidam peuh le la kisa thei kicina, i pumpi, i gil dam kei lo zong la kisa zo het lo e maw. Nong dawn dan pen man mai maw, lungdam ei le. Sia Piang nang nong gensak dia. Okay. Muanpi maw. Ina, dena ka cih mah banga la i sakte, pathama usong nose a kipatna lamal pen kician limlim ding, hoihtak dawk khia limlim ding, tua pen kisam masa penpen. Tua munah nanga zong na ngai kik lecin na kipat cilna lamal maw, tua, amah i solfa dandan a hoihtaka a dawk sitset theih ding. Tua khat, tua khit takte vibrate i cih awling pen, i thoh theih kei leh, ana hi lo, kisin bel kisin huai mahmah maw, a hiang i thoh theih kei leh, kong gen nopna a tango nyei aung lo ci ni, i aw a nyei mahmah ding, tua hi leh zak nop lel. La i sak ciang, vibrate, pawlkhat in vibrate a thoh thei vet lo. Aw ling thei lo ci ni maw, aw a ling sak thei lo zong ci ni. Tua dan om in tua dan ta dinga, i aw pen nyei mahmah le zak nop mahmah lel. Aw ling pa lo a, a sur aw minthang tam mahmah lel maw. Tua hi na, aw ling pen i lingsak thei kei le ana thoh lo dingin a ta nyei aung lo me. Tua khit takte, dena, i gen mah banga mate, nang i mut, nang i na khansana pen, na maite, na awte ah dawk pha lo maw. Hi na tuate mai lama, la khat i sak limlim le, dena dana a lamal ngaihsun kawm ding. I hih ku seih thei a ni, ku na lom ta thei a ni, thuat la re saka lom phi ya me, thuat la re khanza mu phi ya me, tua dan pongsan kisam maw. Tua hi na mai lama tuate. A hoih lama gen ding hi leng bel, a la lot nga mahmah le, a tawp dong, mate nuam taka nong sak ziaute, tuate bel hoih mahmah maw, hi mai lama zong tua dan a la lot la pen lot nga limlim dingin, tua i gente maw, nang i kipuah phat thei nang ken tua teng gen ning ci ning maw. Lungdam ei Sia Piang. Kei a pen, a tamzaw vekpi a kibang phial maw, tua siaten ong repeat dan mah a maw, i la sak dan. Aw, u, cih hon tuate kam ka lo, kam ka cih na tungtawn a i lamal lawh in tampi tak, kitel maw, kitel lo kisai mahmah i tak ciang a, in ken hi mal, hi mal hi cih ong gen nawn kei ning in maw. In bang bai zong, Muanpi ahi zong tuate, dena i gensate maw, a huampih na hih le pen siam thei mahmah tuate. A deidei kei na tua ong kigente pen na la sak dan uh ci khawng hin, a hiang no i vocal a tone color kici maw, na aw suah limlim uh pen zak nop khum mahmah a hoih vive maw. A hiang tuate pen na kipuahtoh dipih, kipuahtoh nading le tuate na khantoh nading uh na zat theih ua le no a dingin manpha mahmah ding hi ci ken tua ong gen nuam zaw ngei maw. In lamal lawh pen ahih leh i vekpi phial in ah, kician mahmah tek in a hiang kipuah pha ding ci lan sung i vekpi in i a ne chet kibang kim pian maw in i gentehna in ah pawlkhatte a ding gentehna cih dan a kam ka lo zaw deuhte a ding bang hi leh phuai nih phuai thum bang khen ding hi leng om ci ni, tua dan in ong gen ziau mai ning ei maw. In lungdam mahmah ei. In ah kizom in ah, Kimpi in ah 17na Nau Nuam ah maw, Nau Nuam ah hon sak hen la. Tua pan Sia Piang nang comment ong piaksak in la, tua khit takte Sia Man Nu tua khit ken tua Nau Nuam ah pen dot nang dong ning maw. Ka bil man hi lo, ka siam man hi lo, Topa nang nong ompih man hi. Ka nei man hi lo, ka han man hi lo, Topa nang nong it man hi zaw. Ka sepna khempeuh, ka bawlna khempeuh, nong ompih lam ka thei hi. Ka hihna bangkim, ka sepna bangkim, nong zawhpih lam ka mu hi. Sian aw nang tung lungdam lua ing Topa, luainau bangin kei nong cing den hi Topa, na zia lam khut tawh kei nong na zel lam khut tawh kei nong len den in, nong makai den hi ka Topa. Oh. Ken pan ding ai na. Hei, hi mai. Okay. Ina, nau nuam mate. In, amah hi lo ia mata nunga niang dek tawh kimel thei in te ka cih pong mawk khat. Kisun sa la sak dan zong kibang sa lua ka hih cianga. Kinai na hiam a ci ding ka hiam ka cih khat hi na. La sa thei peuhmah thei maw nau nuam. Ina, la sa thei mahmah. Tua, i dena siamat san un tawm cik ong let ciau khin ina. Tua la sa khempeuh gen cih taka i ong gen pen a hang bang hiam cih leh, la sa na bek khempeuh bua la sa thei ina, mawhna zon kul ahih cianga tua mawhna ong kizong ci dan na ciamteh bo maw. Na bek bua pen no ai te taka la sa thei peuhmah maw, la sa thei mahmah hi uh cei maw. Ina, na aw zang nop maw, in tua khit ciang hoih ka sak pen ah khempeuh maw. I verse a maw, khempeuh na cihna mun teng pen ken zang nop sa maw, in tua tegel na gawm dan maw, na combination a nia kizom dan, na join dan suak ve maw, khempeuh, khempeuh. Tua kikal a na awte maw, tuate pen zang nop maw, na zep dan, na zep dan hi kei ina. Naturally a pusuak ai ve tuate, i pawlkhatte bang hi leh aw a effect amah le amah pa om hi ven maw. Tua dan a dang tua tegel na zop dan nang i aw suahkhiat dan maw, tua pen ken hoih sa ing ei maw, zang nop. Ina, na huih dikna a munte man lo ahih cianga maw, a dik ah. Na huih dikna a munte man lo in dik lohna a mun teng a dik na hih cianga na awte pen hih na sustain a pen a tung ding tan pen tung napi in tha nem mang ta e. A power a om ding zah gentehna in 50 volt a tawh tuat ni ci leh maw, meitha dan a tuat ni ci leh. Volt a bang hi leh, 50 a tawh a leng kim lai pen na huih dikna mun man lo in na huih kicing nawn lo ahih cianga 50, 40, 30, 20. E maw, i sustain ciang pen taktak a 50 i khah leh 50 pan a tam kei lo ding, 40 ciang tung leh zong zang nop ta e maw. Hi na, nang a pen i na huih dikna mun a man loh hanga na sustain cianga na huih kicing lo ina, a nunung lamte pen mang. Bang a fade out dan a piang pahpah e, fade out, fade out dan a piang pahpah maw. In ta khit ciang i tua na huih dikna a man lohna hanga mu i ka mu hi tua munte khawng pen maw i a nitara ong piat tuam e maw. I a lai a nitara piat tuam ci ni maw, huih dikna man lohna huhau ci ni maw. In tua khit cianga i tua hangin bangteng ong hi to hiam ci leh na pitch te maw. I tung zo lo maw, tung zo lo. A nunung lam diakdiak maw, a nunung lam diakdiak te tung zo lo maw. In a flat ahih lian loh hang a tung ding zah thih lo. Ma thih ta thih nawl den aw, tua dan a piang ei maw. Tua ci na tua i nang la pan maw, i tua khat huih dik leh a dik a vocal exercise maw, hi breathing exercise maw, huih dik. Tua pen tampipi kisin lecin gim, kigim e maw, tua la tampi setai a sa zo lo ding, tua dan pongsan tua hi leh maw, gim baih ding e maw, gim baih ding hi na, a ngaite zong kigim mai e maw. Cih dan hi na, i nang i tua hih Topa lungdam na sakna tungtawn a maw, kei kong muh dan maw, na pitch a tun lohna mun khawng om, in na huih dikna a man lohna huhau a na kammal lawh dan zong a, i kammal lawh dan hi lo ina hih khat le khat maw, words kammal khat le khat kikal na zopnate maw, ong lem lo pawlkhat om ci ni maw, cih khat hi ci leh lungdam ei leh. Okay, ken zom ning maw. Tua hi na nau nuam pen, a dang zong siamah nute in zong tampi tak kong gen nop mahmah khat ah, na aw zong a kiza hia le, hello. Kiza mahmah te. Ina, na aw zong hoih mahmah, hi napi na, hi ci ngaih pak leng na gelh mahmah na pen na huih dik man vet lo ci nin, na huih dik na mun maw man vet lo ahih tak cianga. Khol pak o. A kiza hia le guai. Kiza mai sia piang. Na khol pak vo, VPN ong ke dih dih na tua hang hi, sorry mahmah. Themcik khat, themcik khat. Themcik khat, ci pak ni ngah dedek e. Kiza bel kiza e ve. Oh, kiza maw. Okay, tua leng gen lel ning e. Ina, na Kiza lo kiza lian maw. Kei lian e. Okay, ama bang khat man ken ang gen ning maw, i hun a save theih nading in ah, a huampi in bel ai leu den a ka gen dan hi in ah, a diakdiak in ah hi piang den te kei khit tak te nong zom vet dia. Nang zom maw le, ang dok te le nang zom maw. Kiza maw tun. Kiza ai. Sorry. Sorry mahmah. Ina, nau nuam pen na aw hoih mahmah napi in, na huih dikna ong khial sese na hih ciang a, bang a le, i zakna khat ah na thawng ya ra a yan su tua de bang hiam cih le na aw hoihna teng tua a tua ina, huam cip mang ci ni. Ina, i mat teng pen, i mat ong piaksa na aw hoihna teng performance a hoihsa teng tua teng i mat i piaksa teng pen tua na huih dikna in ong hup khia kik ci ni maw. Ina, na huih dik themkhat, tua sang man zaw deuh le huih dik a man loh hang a bang hiam cih le tua nang sak tungtawn a dena siamah nute i gen dan a a tawpnate a pitch a tung zo nawn lo e. A tawpnate a maw, ina a tung ding zah a tung zo nawn lo, tua pen bang hiam cih le na huih dik dan a man loh hang. Ai cia nang bang, hi vocal warm up khong exercise a tuamtuam na bawlte huih dik pen gentehna khat nih thum cih na u cihte ahi zong, tua khit takte koi mun a la na sak takte dena kong gen bang koi mun a huih dik ding, a saten, koi mun a huih dik cih pen hoih taka ei utna munmun a huih dik theih hi lo. In huih dikna mun ding a mun a om. Ina dena nang a bang na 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 ci na hih ciang a tua a kikal a nang khat vei na huih dik na hih ciang a tua teng a ong zak thadah gawp ci ni maw. Tua hi na na mat na ngah ding teng pen tua teng a ong tai thei ding ai cia mailam a tuate pen la kidem na hi uh hang pilna lakna cih dan a na ngaihsun zaw le uh cin maw. Tua hi na aw ken hi mun a hi kei a ding kisam pen ei cih na ngaihsutsak zaw un la. Tua dan a kong gen uh ciang a nang na aw hoih, a hoih, na aw a hoih mahmah sa hi napi in, tua themkhat nong hih khialh lian pen nang a ding na a ne chet, tua pen na a ne chet pen mailam a na a ta chet a nong laih theih nading a kong deihsakna cih maw. Ken tua teng gen hi ning ei, lungdam ei le. Lungdam ei, siamah nute zong sia piang ahi zong ina. Okay, a bel tom leuleu in cin. Nau nuam a ding a kilang deuh maw, dena a huampi teng lakpa kilang deuh pen sep pen bang sip cih dan SAEP ding sep. A hiang tua pen SIP sip cih dan maw, tua lama long suak e, la tua te pawl maw, i mai lama long long lia lia kilang pha deuh te pawl maw, ong kidawm thei da cin cih tuang gen nuam. Tua hi takte lua zong pen NUA nua aw tawh kibang maw, na lamal lawh dan maw, tua te khong, tua le lo, lo ci khong mal zong gentehna laisak tak ciangin bel ama i beating pai tawh kisai in zong bel ong ngo sawh zong maw, a tuapi khat ong om thei in cin. A hiang hi la lian a pen bel lo na cihna pen tom ci khat special deuh a maw, kibang, tua zahpi a kei a pan hi lel maw, deih pha lo ci ziau nei maw. In a dang teng bel hoih mahmah maw, lamal lawh dan ci khong, dena ka cih dan ina sep te pawl bang sip ong suah takte tua te pawl tom ci khat mailam ah kidop mahmah ding, kisam ding maw. A khiatna ang kilamdang mahmah sak zo te pawl maw. A hiang dena lua bang zong bel hi ci ngaih ziau leng kuaman zong thei khol lo lel ding. A hiang en i gen mah banga na mawhna i zon tak cianga nua aw tawh ong kibang sia ong yung cih bek hi na, in hi ci ngaih ziau in bel ai le khial luatna om lo maw. A hiang dena ka gen mah bang ina a khiatna a kilamdang sak thei la nam peuhmah nong kidop mahmah ding uh tuang gen nuam i ngei maw. In lungdam mahmah ei. In a zom ah Elizabeth Deihnu maw, 18na Kimpi nang hon sak hen la. Dotna kidong nai lo. Oh, sorry. Kei di ve ngom mate. Nem num ke. Tua kei a tawmna kai ciang a tua kei dot. A kisai di tawh kibang na pek la kisai lo, kisai lo ci leng la a thupi mahmah khat ci ni. Concert khong ai zong takte biakbiakna ahi zongin, tua khit takte gospel khoi pai tak ciang ahi zongin a la tel dan maw. Nang ngaihsutna pan, nang i muhna pan, gentehna nong gen theih ding maw, concert a la tel bang namte tel ding, Zomi Nam Ni a bang namte tel ding, tuate biakinn biakbiak kikhopna bang namte tel ding cih nam thum tua teng nong gen thei dia? Tuate den takte a hang maw, bang hanga tua tel cih zong nong gen thei ding maw, tua nam thum, mun thum ah maw, mun thum ah biakbiak kikhopna, ahi Nipi ni kikhopna, concert, ta Zomi Nam Ni maw, concert le Zomi Nam Ni, concert tuaktuak hiang kibang lo hi maw, tua nam thum hong gen, nong gen ding tua. Hong dong ning ei leh. Biakinn. Biakinn kikhopna khong ahih leh pen hih ki-apna lam mah tua bang ci ding hia, slow pian ci mai ni. Tua dan nam tel. Kei bang hi na tua dan nam tel zaw ci mai ni maw. Tua ciang hih Zomi Nam Ni khong ahih leh pen, bang ci ding hia, a rock lolo ci dan. Tua dan nam. Tua ciang a, concert ahih leh zong tua dan pian, a rock lolo mah. Tua dan slow lua la hi lo deuh na. Ok. Tua leh biakinn ah na tel slow bang na tel takte bang hanga slow lam tel zaw? Tua dan nam hi leh, slow khong hi leh pen ki feel thei zaw. Ok. Feel dan nop zaw. Tua leh, Zomi Nam rock khong tak ciang a, leh bang hanga rock tel ding Zomi Nam Ni ci khong, concert ci khong a? Tua dan lian ken bang ci ding hia. Hih ken ka sak ciang hi leh, hih dan biakinn khong ci dan ka sak kai ciang a, tua dan Zomi Nam Ni ci dan concert khong a tua tam sak lo kai ciang a thei, tua dan lian thei lo lo tel. Ok, lungdam ei maw. In hi bel nang i sakna tungtawn a nong gen hi na, a man mah hi pah ci nin maw. Kei i ka gen nop pen gentehna in biakbiak kikhopna sunga la sak ding la nam ka gen takte, a style zong thu khat hi na. Tua ciang a la mal ngiat maw, a la bang la nam cih sa ding gentehna in a pawlkhatte bang in a hi worship, i biakbiak i kikhop dan bel kibang lo maw. Pawl nam tampi tak i om zah khat a, i zatzia zong kibang lo. In ahi hanga, kikhopna lai, kikhop hun ah minam itna la khong sak dihdih ding hi lo. Idea. Tu laitak bang Christmas season ahi ve maw. Christmas season hun laitak a, a zozo hi cih khong sak dihdih ding hi lo. Cih dan. I tel thei na guai. Tua khit tak ciang, Zomi Nam Ni hi na, bangzah takin a Zomi Nam Ni hiang tua hi tu laitak a i phatna luang khawm la, la namte khong hong kisai ve, ko keng bang a maw. Tuate khong sak ding nam hi lo. Cih a kitheisak nuam hiang ngei maw. Zomi Nam Ni ahih leh khat le khat kipumkhatna late hi ding. Ahih kei leh i gam, Zogam nuam cih dan mate minam itna late hi ding. Ahih kei leh gam ngaihna late khong hi deuh leh kilawm maw. Tuate concert ah den a na cih danin concert ah bel nang a hong pai kik leng. Concert ahih tak ciang a mipi a cuahsak ding kisam ahih tak ciang a la ahi daldal khong va sak dihdih ding lo maw. A lawp theihtheihna lamte pawl mah sa dingin gentehna in a, rock nam ahi kei phial le zong a la nam mahmah zong, lunglen la dihdih khong va sak dihdih ding lo maw. Tua pen i telsiam mahmah ding a mun le tuate a hun tawh kituak a i telsiam ding kisam maw. Tua ciangmui le cih tak a a kigen zel dan a nau min phuahna ah, Jesu a kap hi Lai Siangtho kisim cih khong kigen thei ve maw. Tua bang pen kisai vet lo hi ve maw. Tua bang man zong ei lasate in pen bel biakinn ahih leh, Pasian phatna gentehna in tu laitak bang hi leh, Kawlgam bang hi leh pen Kawlgam khua hun hoih vet lo in i lungkham mahmah hi ve maw. In tua hun laitak a leitung bei kuan ta, zingciang bang ci ding kithei lo hi manin na nuntakna na lungmuangna hiam cihte nam bang san hi leng pen mi lungsim sukha mahmah ding cih dan e. A khua hun tawh kituak a la i tel theih ding zong kisam maw. Tua in a bangzah takin a, khua hun sia mahmah ta se leh Khuado pawi bang hi ding, tuate va sa dihdih ding mel hi thei sam lo maw. Khuado pawi takte Khuado pawi late nam mah sak theih ding tua. I gen nopna pi pen tua hi maw. In lungdam mahmah ei in, nong dawnna zong nang i paizia khat hong suak in maw, ahi hangin a hih i hong gen nop mana i hong dot hi zaw pian in a tua lungdam hi cih tua hong gen nuam ing ei. In a, den a Elizabeth Deihnu maw tua, hong hen la den, dotna pen tua khit takte kuang hi ding hiam cih leh Siamah Nu Toing nong dotsak kik hen la maw, Siamah Nu Toing dotsak kik hen la nang, comment piakna zong Siamah Nu Toing mah nong patsak hen ung mah leh Elizabeth Deihnu a ngai phot ni leh. ka siam man hi lo, Topa nang nong ompih man hi. Ka nei man hi lo, ka han man hi lo, Topa nang nong en man hi zaw. Ka sepna khempeuh, ka bawlna khempeuh, nong ompih lam ka thei hi. Ka hihna bangkim, ka sepna bangkim, nong zawhpih lam ka mu hi. Sia aw nang tung lungdam lua ing Topa, nuaina bangin kei nong cing den hi Topa, na zil lam khut tawh kei nong len den in nong makai den hi ka Topa. Sia aw nang tung lungdam lua ing Topa, nuaina bangin kei nong cing den hi Topa, na zil lam khut tawh kei nong len den in nong makai den hi ka Topa. Ok, Elizabeth Deihnu maw. Ina Deihnu nang pen bang khem. A chorus te khong maw, ken na sak dan hoih sa. Tua khit ciangin a vibrate zong bel a kisam zah ciangin bel zang thei te maw. A om lo na mun te pen khat veve ciang a om ding a sawn lua maw, push lua maw nang le nang. Tua ci thei ina na la sak dan pen na aw zang nop maw, zang nop ina in a chorus lam te maw, hi a beat tawh na sak dan pen ken zang nop sa maw, hoih, a beat pai dan maw, a beat tawh, a music tawh a pai dan hoih sa ing ina maw, a hiang, na lut cil pan kipan bang ong hi hiam ci leh, na key i, hia, hi ball pen gen te den, kei ni ka khut sung a hi om ai ciang a hi ong gen thapai di nen. Hi ball pen hi teng a, hi teng pen na key ci nei maw, tua hi leh nang na lut phet pan a pen, na key hi dan a leng nai ve na key tungah. Na key bel siksan lai. Na key bel tawm bel awh lai, nai hang a na hi tungah leng, ai, a tungah leng e maw, taktak hi leh. Hi a tungah leng ding hi lo ina, key tawh kitang lian a, key lian a na len kul leh maw. Na lut lian pan a tua na na, a tungah leng to hiau hiau, leng to hiau hiau ina. A nunung lam hi a chorus lam ciang bang ong kikhai to maw. Aw lang dektak ong kikhai e maw. Aw lang a tung loh hang, aw lang dektak bang ong kah to e maw na aw. A key nang a ding a tua pen a hang bang hiam ci leh, a key niam lua. Tua i ciang a karaoke tawh na sak hi na. Ge, tu lamlam ciang bang hi i music na khat. I phone te maw, technical lam te kisen sang mahmah ta in. Hi karaoke nangawn zong ei tawh kituak key kicheng thei ta e. Ina khat peuh a thei lo i om a leh zong i lawm a gual i thei khat peuh kicheng sak thei maw tun. Nang bang hang a hi na a key a tungah kah na hiam ci leh un sa lua na i ciang a tua na piang e. Na lungsim in tha ngah lo e nang maw. A key niam lua i ciang na lungsim in tha ngah lo in na hih nop zah. Nang ni lungsim tawng a na sung a a kikhol zah pen. Na pusuah nop ciang a, a pusuak zah dong ding a a key sang lo. In nang i na sandah cin maw, na lungsim a na sandah na feeling pen. Hia leng in a hang a key niam lua i ciang a, nang a key un lua i ciang a maw, tua hang a nang a tungah a kaikai na i ve na lungsim a. Nang pen hi to sang nom in na lawp zah pen na key tung lo tua i ciang a. Hi karaoke tawh bang sa lo ding in a. Hi sang a key khan ding in guitar tum thei bang. A hun mun a lem hi leh ci pak ni maw. In a lem lo na mun te bek kigen thei lo. Ci ni na tua bang hi leh a key pen khan ding in a sa leh cin nop sa mahmah ding. Tun hawm thawh na i ciang a na a kai toto na lungsim in pen hawm thawh e maw. Tua hang a a leng ai ve na aw maw. A tung a leng e. Tua a dik a maw nang a pen a sharp suak ve, sharp in a, aw lang dektak kah to ve a nunung cia, a patna lam pen tawm cik hi napi in a, ong kah toto cia damdam a kah to, kah to, kah to in a, a nunung a aw lang kah dektak, aw lang pi ahi lo hang maw, aw lang kah dektak. Tua i ciang a, la i sak ciang key a thupi dan maw, key thupi mahmah. Ina, nang tunga taihtaih saisai ong gen kha ci cia ding, nang kong gen na hi tuan lo. Hi sunga teng zong hi tuan lo, la ngai leng Zomite bang hiam nop ka sak het lo khat ong gen pak dih ning, nop sa lo ka hih cianga tun zong hi sung tenga zong nih le thum za khin. Ahi hanga hi pen kei lai hi lo hih cianga gen lo, Sia Masa Lun ong gen kha tam ci ngak tu ciang ong gen nai lo ciang ken ong gen ning. Ina, in hi no hi ong kidemte bek hi tuan lo maw. Lasa siam ei Zomi sungah a minthang, mi min ngah khin, mi minthang honpi khat in zong a zat pen nuam ka sak vet loh bang hiam cih leh, ka sepna khempeuh, ka bawlna khempeuh, nop loh citaka nuam lo e. K. Ei pau a K om lo, K bek om e. Ina K le H a hi ciang a khem ong hi. In khem hi lo e. Tua pen i kidop mahmah ding ken ong deihsak maw. Tua pen Zopau siam lote i aw suah ahi ve tua pen. Pau siat a ci lo i pau bel kisiam tek lai maw. Tua i ciang ina hi pen koi pan ang pai hiam cih leh mi masa no na mai-a ko a pai a kalsuan khin lasa a na zakzakte uh honpi khat in lam ma na tawn kha lo kaih ciang buan i no tua na bilun tam zak luai cia a tua dan a lasak pen a style ci ding maw. A pe thoh dan pian mate tawmcik style thoh dan a kituat kha in tua kizang. Tua khit leh tun ken tua leh ong ci bang maw, leh aina. Pawlkhat ten pen bang hiam ci leh tua leh, nang leh, kei leh, na te H guang e, nop lo ci taka nuam lo. Tun bang hi leh i ka pil man hi lo e, lo hi ziau lel di, ka pil man hi lo, man hi lel. Ai hang a bang kici hiam ci leh ka pil man hi lo, ka siam man hi lo. H tawh L tawh ong gawm thapai e maw. Tua pen lasa tampi takin a kizang ai maw. Hi na ka om dan bang nuam lo e, tua pen a dik a bang hun ciang hiam ci leh rock khawng sa ina music hi dan a i a cuah nam ci ni maw hi, a hot nam a kisak ciang a pen a nop ci ding a, a style ding a, a kiguang dan a tua din. Ai hang a tua in pen i feeling ong kai e, nop nop ci taka nuam lo maw. Tua pen na kidop mahmah ding uh. No sung a bel tua za pen khat le nih bel om in ai hang tam lo lo. In a pualam ah ko lasa mi ong theih ci ni maw, lasa khin mi theih khit sa te sung a zong tampi takin tua zangin nuamsa peuhmah lo e, ka ngaih ciang maw. Khem peuh te pawl le leh leh te pawl maw. Kawl lai Zo la tua te om lo e maw. Tua i ciang a tua i kidop ding ong gen ning in maw. Hi pen i deihnu nang bek ong gen, nang kong gen na hi lo. Tun a hun a change tun, khat tam cian nawn lo i ciang a tua hang a tua a hun a bei ma tua ong gen pah hi ngei maw. Lungdam ei le in dotna ong dong suak ni ngei maw. Bang ong dong ding ka hiam ci le baih, a baih teng cian beh le maw tua. Hampha mahmah dan hi. Professional voice user kici se na maw. Tun pen a nupi a hi ti, ta cin, ti su muh ta cin ei maw. A su paing tawh nuntakna bang a zong a nungta ngiat cin ei maw. A su shin te yauh a kicih theihna ding cin ei maw. A su shin, a su raw te yauh. La uk le a su caw, a su watana shin om ina, a su shin om e. A su shin i cih cianga professional taka lasate maw. Tua dana professional taka lasa i cihte pen koi dan namte hiam ci dih dih hang ei le tua. Tua nong dong thei dia maw le professional taka lasa, professional hi, hi pen lasa professional hi a kicite pen ina. Ni khat ina nai bang zah bang lasakna tawh a hun uh bei ei tam maw, na um maw khat ong gen uh ma. Na aw tawmcik nong khan thei dia, ken kizak lo pak tawmcik. La tuamtuam khawng, la namkim khawng a ngaingaite le tua ciang la sak hun ding khawng tampipi bang hiam maw sun. Sep ding om kei le zong sun thapai a khawng a bawl. Lungdam ei le maw in hi professional voice user kici na maw, lasa association maw, tuate pen ina, tuate pen amau i a aw maw, hi professional khat ahih nadinga pen amau pen a aw pen ni khat a nai 24 a om sunga amau pen lasakna tawh a aw a train maw, i vocal warm up maw, ai ke lasa maw, lasin maw, tua pen a tuam pen tua pen hi mi tampi tak sit tan kap sinin maw, tua pen estimate maw, pian miah nonga maw, amau pian miah nonga average a a bawl uh tak cianga maw, tua pen nai bangzah ong hi hiam cih leh ni khat a nai 5 bang a hun uh a beite pen a tamzaw hi professional singer te in tua pen a hun uh bei ci. La bek tangsak a ci hi lo kai maw, la tawh kisai a a hun uh a bei ngiat maw, a aw uh i pawlkhatte breathing exercise bawl ding, warm up bawl ding, hi muscle exercise maw, hi i mai te maw, tuate bawl. Tua dan hi la tawh bekbek a hun uh a bei maw. Nai 24 sungah nai 5 bang a hun uh bei hi ci maw. Tua dana i hih zawh masiah pen hi international level khawng bek kileng pak lo di dan hi maw. In cin tua mi minthangte i kalsuan zia maw, a tamzaw pen Khat le khat kidong in nang ni khat a nai bangzah tua ci cia mi tampi kidong ve maw, tua pen average a kibawl tak cia ni khat a nai 5 bang maw hi. La siam minthang professional taktak ten pen tua banga a hun uh bei hi ci ei maw, tua i ciapteh ding. Hi bel bang huh tuh ta hi ei maw. In tua i ciangin a ei a kipan cil cikcikte i vek a maw, bangmah hi nai lo, Zomi sung na leng a zong tun i leikha bang hi leh phulum phul nading a leikha a pet ciauciau pan hi pan lai i ciang a maw. Hite pen mite mi minthangte zong tu ciang dong mah a minthanna uh a kiam loh nang a tua bang a na hahkat ahih ciang ei pen a zah tampi i hahkat kul hi ci maw. Tua i kitha piakna ci ni maw, lungdam ei leh. Sia Piang nang nong dong dia, dong hi lo, sorry. Dong kei ning in a maw, Siamah Nute in tampi tak gen khin in a. Tena ka gen gen ma, tua Elizabeth Deihnu, mate Deihnu nang a zong na kipatna lamal pen, tena i gen gen pathama u song nose i cih cih, a kipatna lamal pen hoih taka ang kidawk zo lo le. Tua dan, a cian kong piak nop khat a, tua pen karaoke tawh ong sa nai ve maw, a hiang, i application tam mahmah karaoke khi a kikhan thei om, a kikhiam thei om. In, a lang ciangciang, khi lang ciangciang, khi khat ciangciang khiam leng. Pawlkhat hi dan khi nih khi thum ciangciang a khan le a khiam hi leng bel man nawn lo, zak thadah ta in a, a hiang khi lang ciangciang, ai ke khi khat ciangciang bang bel zak nop lai in a tuate bang zang lecin maw, tua hi le, zak nop mahmah ding, hi sang tampi tak zak nop mahmah ding um ing. Bang hiam cih leh na la den a Siamah Nute i gen mah bang na la un lo mahmah i ciang a na aw pen, na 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 ka siam man hi lo, na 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 cih na munte ah bang hiam cih leh ong sep to e. Sep to cih ciang a, nang a ding a la un lo ta i ciang a nang la a un, nang a a un zo lo lo na ih ciang a, a taktak a bel a un zo lel lecin tua a pai hehe dingin a hiang na aw in a un zo lo a khi pen nang a ding un a ih tak ciang a. Tua hi na, tua a sep to pen nang theng zo nawn lo e. Tua hang ang sep to hi na. A hiang a, hi high note te ciang ci ni maw, hi a sang na te ciang la, na theng dan ding haksa kawikawi cih dan khat in, na aw pen nang a ding a lak lawh gawp in. Mailam ah bang hiam, dena, a kidotna, bang la teel ding, mate ei khi tawh kituak cih khong a gen dan a. Ei khi tawh la i sak ding teh, hi pen kei khi tawh kituak ding maw cih khong ahi zong tua bang bel. Dena ka cih dan a, khi a kikhiam theihna application om in a maw, na theih kei le zong, a thei tam, ko kiang a zong dong thei, na lawm le na gual kiang a zong dong thei maw. Tua hi na, themkhat bang khan lecin, a lang ai khat na khan zo kei zong a lang bang bek khan lecin hoih lo ding hi ziau maw. In mailam ah, hi ken bang gen ka hiam cih leh, hi cutin pinsin mu tawh kisai zong ken mat ong la ka hih man a, no koi dan a kiging bang ci kigin cih mate. Tua hang a tua teng, ong gen suak maw. In mailam hun a, ei a ding a a hoih penpen ding gentehna, puan silh nik ten nangawn a i lasak ding bang, pawlkhat in i neih bangbang i silh ding bel hi mah, a hiang a nei zo hi leng bel, a mun pen tua dan ahi teh tua dan silh ding, a la pen tua dan ahi teh tua dan cih nangawn a min puan silh nik ten nangawn tawh, a kiging uh ci ni maw. Tua hi na a dang i aw hoih ding a dihkah ahi hang a dang teng zong etlawm ding thupi. Bang hiam cih leh a mi kibu in a la a sa hi lo in mi mai a kiding a la a kisa ahi tak teh tua dante zong tampi tak mailam hun ah theih huai hi cih ken gen nuam ing ei maw. Lungdam ei le. Kei lungdam ei, Siamah Nute zong Sia Piai zongin. Kei a pen bel dena Siamah Nute in kei ei cih a diakdiak maw tawm bel, hih teng a bek hi tuan lo a kuakua kei bang ka lasakpihte lakah ka kinialpih venven zong om maw. In tua pen i kidop mahmah ding. Kei ei ci khempeuh hi khol lo na pen khem maw, khem a khem ci kei ai ve. Ei a khut pawlkhat takte hi hong kidemte lak banga ka ngaih tak cia khut takte khut ci na piu na a khem takte khem ci kei ve ce. A bang cia ngah lo hi lo no. A yang a bang a style khat ang koih maw, kei bang lamdang sa in, nidang a lawmte hi khangthak lak pan ka kithuahpihte kiangah, khut cio le khut ci, a hiang a pau tak cia le khut ci vet se, a sak tak ciangah tuampi khat a suak den kei e, tua pen na kidop mahmah ding tua gen nuam ing. Tua ciang tua hi Elizabeth Deihno a dingin a special a na kidop ding pen bang hiam cih leh, bangkim ding pen nang bang ci maw, bangkim ci na na ngai kik le cin bangkim le bangkim ci a khiatna ang kilamdang maw, tuate pawl le na i gen mah banga tua, a mal kibang napi na hi a khiatna a tuam theite pawl zong a kuakua maw, i lasakna mailam a i sakna i kidop ding tua gen nuam ing. Tuate den zong maw, den pen den, D E N, den veve hi napi na, nang banga vowel short le long tawh i hih takteh Mangla bek hi lo maw. Ei la na leng a zawh a khiatna kilamdang zo hi cih tuang gen nuam ing ei maw. In lungdam mahmah ing ei. In nauso ung lut beh om kei a leh, khat cian lai na nuam boi a maw. 15 na nuam boi a ngai ni na Sia Piang nang ong patsak in la tuate, dotna ong dotsak pan la tuate Sia Man Toih tuah khit takteh kei lam ci leuleu ni maw. Nuam boi a ngai leuleu ni leh. Nuam boih maw. Nang pen na aw nam pen bel na aw a mal neu maw. Na aw a mal neu in a cim nam ci ni maw. In sik gin bel hi lo maw. Kei a bel a sik gin hi na, na kei a dan a bel sik gin kei na maw. Nang a na aw a cim nam ci ni maw. Hi a siang, a siang maw. A cim a siang nam hi na. Aw pi buabua nam bel hi lo maw. Na aw nam pen. I cih dan hi na, tua khit ciangin a verse te pen i rock tawh kibang lo ci ni maw, rock mood ngah ngiat lo ci pak nin, kei lam pan ka feeling dan pen rock la za, rock la a ngai dan a kei le kei ki feel lo maw. In tua khit ciangin a chorus na sakna munte a pen i original pen ngaih ci taka ngai hi ding na hi ve, ong influence luai maw, na sak dan a tong a nong a kipan i kam le nak hi, na kam le nak a nih a na zop khop dante khong a kipan maw, a vek a maw ci mai nin. Ong influence lo mahmah maw hi na, la pen a paipi zia na lot ngah khit tak ciang a pen nang le nang pen nang i aw nang na bil a na ngaih theih ding a ngai ding in a, nang i aw tawh na sak ding pen ong deihsak maw. A vocal lian la lo napi ci na, kammal lawh dan li yu li teng khempeuh pen original in ong influence lua maw, in ong huzap lua suak ve, ong huzap sa lua maw kei bang hi na. Ci dan hin cin maw, i na a dik a i rock mood ngah lo maw, rock mood ngah lo in a chorus teng pen na sak lelek dan bel zong nop tuak leklek in maw, ahi hang a dik a tua i original singer pen in maw nang ong huzap lua in a tua pen nang i hihna taktak kimukhia zo lo tawh kibang sa mai e maw, ken tua dan hi e leh lungdam ei maw. Ok. Tua hi na nuam boih mate tua pen. Hi mah e. Na, ken tam gen kei ning, bang hiam cih leh dotna tawh ding ai te. A masa pen na bang kisam sa kei hiam cih leh, na mood pen maw, gentehna, na mai pen, Kawlpau a gen leng, yoti, yoti ne li, amah i khansa chet pen a la tungtawn a, i mit dena, i mit i maite a kilaih kawikawi hi na, nang a pen, i ci, oi khat gentehna chorus bang hi leh, na, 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 tua dingin, nang bel hici hia, hia, hia nong sak ciang a, a ya ta ta miu lo si de bo, a hiang a ta taka ama lai a ya ta kikhansa zo lo suak ve maw, bang hiam cih leh, nang i a khiatna, na lah khiat dan pen man lo ci pak ni, man lo cih ciang a, tu hun ciang a hi i luangkhawm late a tam mahmah ciang a la khat peuh kisa le, ki hici huai huai lel in a tua pen, a la tawh kituak a bel phamawh lo. A hiang tua dante ciang, a hi huai huai, hici kivei diai diai cih khong tawh ong kilawm lo e. Tua hi na mai lam a tuate i tel, i theihsiam ding maw. Tua hi na kei a pen dotna tawh ding ai te ken tam, tam gen kei ning in ah mailam ah bel na mai lim, na mai ah a khiatna hoih tak na dawksak limlim ding maw, tua hong deihsak ing. Tua in ah kei kong dot ding bang hiam cih leh la i sak teh ci ni, bang lungsim pua sa ding, koi dan lungsim pua sa ding cih nong gen thei dia? Nuam Boi na om na? Om nawn lo ci sim. Om mah ve aw. Om ve aw. Hong in a nusia i mai tam mare. Ma po ma. Gen, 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 gen. A mi ten na za lo. India pan hi ve ama, ama. Kikhop hun nai lo di ve. Okay. I mu kik tua hi le. Ai, mai tam. Skip mai dia, i hun tam pian ta. Skip mai dia. Skip mai ni maw. Okay, in okay. Wa Billy ung lut in ah amah khat vei nu toih in, Sia Piang nang tena na dot sawm pen Billy ung dot sak in la maw. In na man nihna hi Kimpi hehpihna, sorry, thumna hi Billy a maw. Thumna Billy a tua hehpihna tawh Kimpi nang hon sak in la tete, Sia Piang in a dotna le comment tete Sia Man Nu toih in maw. Nung in bel amah zong ki comment khin in, ei hang tom short to the point. Zon cei le. Ka pil man hi lo, ka siam man hi lo, Topa nang nong ompih man hi. Ka nei man hi lo, ka hat man hi lo, Topa nang nong it man hi zaw. Ka sepna khempeuh, ka bawlna khempeuh, nong ompih lam ka thei hi. Ka hihna bangkim, ka sepna bangkim, nong zawhpih lam ka mu hi. Sian aw nang tung lungdam huai ing Topa, luaina bangin kei nong cing den hi Topa, na zia lam khut tawh kei nong len den in, nong makai den hi ka Topa. Sian aw nang tung lungdam huai ing Topa, luaina bangin kei nong cing den hi Topa, na zia lam khut tawh kei nong len den in, nong makai den hi ka Topa. Ok, tua pen Billy hoih nu mate. Hei, mai sia. Hei, om lai ma. Dena dana en gen gen ding ana om nawn lo na hi khak le. Nanga bang kisam hiam cih leh, siam dente siama San Lun in gen hamtang in cin. Sakalungpi na aw zong hoih mahmah, na pitch zong manin, hi ken ka ciaptehna bel nunga zong kong gensa, lungdam lua cih kong, lua cih ziau ding pen hlua cih dana, ei cih aw i pasak khakte maw. Tuate i kidop theih ding kisam ina. Tua lo, a dang kei ciaptehna bel a dangte na aw bel suai sau mu zong nei nunga kong gensa, na aw zong kia lo a tawp dong maw. Tua hi na dotna lama tai zong ning in dente siama Nu Toih le siama San Lun in gen ding zong om in cin, dotna lama la dena, ka dot pen nanga, nang tunga ang suak ci ziau ni maw, nang tunga ang dinga. La i sakte bang ci lungsim, bang lungsim pua ding, koi dan lungsim tawh la sa ding cih khat tua nong gen thei dia. Kei bang hi leh la ka sak ciang ci ni maw. La ka sak ciang hi leh, launa nei lo ding. Ka hamciam masak pen la sak ding ahi nak leh launa nei lo ding. Launa ka neih nak nak leh kei tunga hi leh zong pen confident bangmah om nawn kei leh la zong ka siam zah dia siam nawn lo. Tua khat, kei hi muhna khat ci ni. Tua khat thupi sa pen ing. Ok. Tua Tua zong hi mah in a la i sak teh, dena na cih mah banga maw, confidence neih limlim ding tua bel a kisam mahmah. Confidence i neih kei le bel na kipatkhiat loh ding a thupi pen maw. Tua khit tak teh Pasian in hih theih loh, sep theih loh nei lo hi cih lungsim ngaihsun tua pua den ding. Pasian in အရာအားလုံး တတ်နိုင်တဲ့ ဘုရားဖြစ်တယ် mate, na khempeuh Topan sem thei hi. Topa sep theih loh om kei, ama khut sung hi cih tua phawk den dingin i phatsakna lungsim themkhat zong pih kha lo ding. Gentehna no pawl sungah, no pawl sungah nang a siam pen zong hi kha thei, no mel thei, no bawng sungah ahi zong, no i veng sungah ahi zong nang a siam pen hi kha thei. Ahi hang i sak tak teh kei a siam pen hi cih dan a lungsim hoih lo lam tawh ngaihsun lo dingin a, kiniamkhiatna tak tawh sa ding. Maw, tua lungsim nei den ding. La i sak teh kiphasak hi sang, na min ung thang semsem ding, min ngah semsem ding, thei tam semsem ding, ahi hang a, dena ka cih dan a kiniamkhiat semsem ding maw, tua i deihna hi, lungdam ei leh. Siamah Nu Toih. Hoih Nu maw, Billy Hoih Nu. Bang khem, nang maw, hamtha mahmah lak a pa, na ka en mahmah lak a pa maw, kote pawl khong pen la sa le ong pen hah ka tina, kan thatang neih khempeuh tawh kisukkhia ka sak uh cia la ong pai maw. Nang a pen na kam ka peuh le cia pusuak tawh kibang hi maw, a nop tuak dan maw, la sak pen. Na aw luang ngiat e, hampha mahmah maw, Pasian ong piak thupha. Kua tua te pawl pen kihazat theih zong hi lo, ki-en theih zong hi lo. Na hamphatna maw, tua pen Topa ong piak talent ngiat. Hihte pen talent lo, sorry, gifted maw, na thupha hi ve tua pen maw. Na hamphat a luang e, na bawl tawm zong hi lo. A pusuak na kam ka lecin ong gingkhia pen hi dan, mixing kul lo. Sharp lo, flat lo, na aw pen tang, na pitch pen tang mahmah maw, in tua pen hampha ong sa ing, na aw, na vibrate khong zong luang hiahhiah lele nop tuak peuhmah e maw nang a. Ina, a dih in na lasak pen siam ong sa ing maw, in a hiang i rock ahih ciang a vibrate pen ong tam pian maw, i rock a ding ong tam pian, nung a zong gen kha ngen leng kilawm. Ina, i na aw pen smooth mahmah maw, in rock mood ngah lo, ngah zo pha lo maw, smooth lua maw, in. Tua khit ciangin a i pop cih khong, in tua khit ciangin a tua i bang a ya hi la maw, emotion la khong ai kia le, mi itna la ci ni maw, tuate khong sa lecin bel ong zen ngaungau in te maw, nang na aw nam te maw, tua dan nam hi maw, nang na aw. Ina, la sa thei mahmah le Topan talent ong piak mahmah khat hi na hampha ci maw, in hi la tawh kisai pen hi pen rock la kidemna ahih mana tua hanga na kicin lohnate ong gen hi ngei maw, tua he khat hi na. In tua nang a, mailam a zong maw, la dang khong na sak ciang a, nang tawh kituak la rock ahi lo, la dang khong na sak ciang a, a hoih mahmahte tampi pia mu dingin kilamen hi ngei maw, lungdam ei le. Lungdam ei siamah. Lungdam ei Sia Pian zong Siamah Nu Toih. Ina, kei i gen ding Sia Pian zong gen sak in, nungin zong Sia Pian gen, ina, denin zong, lua te pawl pen, lua mal a tu ziau ding pen, tena Siamah Nu Toih ci dan a bang ci dan no style ai tam thei lo maw, lua a ci hi na piu cin a hiang ngai le hang nua tawh kibang maw. Pawlkhat tete R O lua, R O a thut la, R O la tawh kibang. N lulu, ba lulu, bang a le kitel lo mate kue bu maw, tua i tak cia tuate pawl kitel le hoih mahmah ding hi ci. Tua khit takte, khat leuleu tak ciang a, kei maw. Kei, kei, ki, ki, kei cih ciang a, K E I, kei ai ve maw, ai hangin a, kei cih dan aw a suakte pawl maw, tuate pawl kidop ding, tua teng hi in cin kong gen nop. Tua lo bel a huampih in den a bel kei te ahi zongin a tuamtuamte, a masa in zong tampi kigen khin ahih tak ciangin repeat kik nawn kei ni maw. In tua teng ci ni in a, khat ong lut beh, khat om vat ve aw. Pusuak kik man na. Mangnu. Mangnu, 13na. Mangnu na om na. He, om mang ei suma. Oh, okay. Tele Mangnu om a le, Mangnu a hon sak nin maw. In tua khit takte tua teng pan, Siamah Nu Toih in a comment tuate Sia Piang, tuate ken dot nang dong ning maw. siam man hi lo, Topa nang nong ompih man hi. Ka neih man hi lo, ka hat man hi lo, Topa nang nong it man hi zaw. Ka sepna khempeuh, ka bawlna khempeuh, nong ompih lam ka thei hi. Ka hihna bangkim, ka sepna bangkim, nong zawhpih lam ka mu hi. Sia aw nang tung lungdam lua ing Topa, luaina bangin kei nong cing den hi Topa, na sia lam khut tawh kei nong len den in, nong makai den hi ka Topa. Sia aw nang tung lungdam lua ing Topa, luaina bangin kei nong cing den hi Topa, na sia lam khut tawh kei nong len den in, nong makai den hi ka Topa. Ok, kei ding mate. Ina, Mangnu mate in la sa thei mahmah cei maw Mangnu, la sa thei. Ci ni la hi tui sungah ang kihel khempeuh bang ken la sa thei ci kha ka hiam ci leh. Hi technique lamte thu tuam ci ni maw, pianpih la siam mahmah uh te maw, la siam, la siam maw, pianpih aw nei. La siam vive hi pian tua la in mu ing maw in la sa thei mahmah ong sa ing ina a hoih ka sakna zanop ka sakna teng pen a verse na lutna teng peuhmah pen nak zanop mahmah maw hi lian ah nong lut lian pen zanop sa maw ina in verse teng na sak dan zong zanop sa ina i hang mun khat khat te na vibrate pen a sustain ong sau luai na saupi tak ong vibrate phei dan dan ciang a pen ong tam leuleu e maw cih dan hi na, vibrate val vel cih dan hi na. In tua verse a nong sak a nong kipat lian a nong pat phei dan a ong sa suak lecin bel nokto heuheuh ding ka cih leh ong slow in ong kikai pian duatduat kik leuleu cih dan hi in cin maw. Kei lam pan tua dan a mu ing ei maw. Lungdam ei leh. Ok. Ina, Mangnu mate. In, dena mi ka gen pen, pathama usong nose hoih taka a kilang le hoih taka sa ding ci veng maw. Tua pen, nanga pen hoih lua hi ta. Ina, ka lung a kim mahmah pen, hi tu, hi sung tenga nanga, nang sak ci ni. In nanga pen, na patna lamal pen, tua bel ka lungkim mahmah maw. Ina, verse te a na vibrate te hoih in. Chorus te a, dena siamah nute gen dan, na vibrate te themkhat sau pian ahih cianga, amah a sau le zong hoih taka, ngeng taka i sak theih ding thupi na maw. Vibrate pen dena ka cih dan a, a sau detdat mun khempeuh a sau detdat cih, a kisap le kisap lohna i khentel theih ding. Tua khit takte nanga pen, tua ka cih mah banga pathama usong nose hoih napin a tawpna lam, tua a tawpna lam themkhat hua ci pian sese maw. Ina a tawpna lam a bang hiam cih leh, na vibrate dena, na vibrate te hoih taka na pai theih loh teng tua ina, themkhat na mat ong kisak ci mai ni siang gen leng. Tua hi na la i sakte a patna a hoih mah banga a tawpna zong a hoih kul. Hin tua na vibrate na kaih pen dena kong gengen mah banga hi i aw pen i dang pana paito in, ia hi tenga phut to hi cia, hi cia a paito hi cia a kia lo ding a mate. Topa aw, aw, ci cia lo ding, aw, a kia lo ding a maw. Tua mailam ah i kipuah phat ding maw, ken tua teng gen ning ei le. Lungdam ei, siamah nute zong sia piang ahi zongin a tun kei a ong gen ning tuate dotna tawh zom suak ni maw. In 13na Mangnu a pen, den ciang i man takte lamal lawh tawh kisai siamah nute zongin sia piang zong tampi tak kigen khin, ken zong tampi tak gen khin a nanga pen tua teng lak pana a diakdiak ina ka na ma a na lawmte kiang ka gen dana maw. Nanga pen hong makai kai cia nang sa maw, hong makai den cia kai le kai a khiat nang kibang thei mahmah lo maw. Tua tak cianga a spelling pen kibang dektakin khat pen H tawh tawpin khat pen tak cia I tawh tawpin tua in tampi tak a deihna tuate, a a deih nai ke a deih pen maw, a khiatna kilamdang sak ahih tak ciang tuate pawl nong kidop mahmah ding tua kisam in teh, tua lo bel dena ka gen sawm hi, a sustain na te pawl a kisai lopi hi te pawl maw, tuate pawl hi lel in tua a huampin sia siamah ten gen khin ahih tak teh tua hong gen nawn kei ning in a dotna tawh kisai in a, Mangnu in a mood tawh kisai hi. A pat pan a tuten bang zamun mahmah ding maw. Tua ahih tak ciangin a mood i cih bang hiam, hi phot zizen ahi ve. Tua leh mood i cih bang hiam khatna, tua nong dawn khit tak ciangin a, bangci zat ding, mood koici koih ding cihte, tua nang i tel tantan maw, nong dawn nadingin a tua Mangnu tungah dotna hong dong ning ei. Le. Dawng thei kei pak tak ngai siamah ci, kiging man ka lo ci. Mood e le na za ngei limlim na. Za ngei mah i. Tua le mood i cih bang a le limlim in a. Kawl pau ahi zong, ei pau ahi zong na theih bangbang hong gen o maw. Mood. MOOD, mood maw, Mangpau a. Bang a, i lasak khat pen, a za ngaite na bang dan, gen thei kei na, gen ta sawk kei ci. Gen sawk. A zate na bang ci, koi dan, a zate a ding a, bang dan, koi ci, a zate na, koi ci khansa ci dia, koi dan, khat ai tam. Kawlpau le khansa te win mu suak ve maw, mood i cih pen khansa te win mu ci hi inteh, tomin maw, tua hi na, tua pen, ei pau a bang hi le pen. Ka mel hoih tawh. Zua, zua. Hong kilut beh ziahziah ve. Khansa te win mu ci hi na, gentehna in a, koici koih ding cih takteh, a huampi na, dena siaten bang hi a pat pan gengen e. Na mai pen, na lasak pen gentehna Mang lai zong, Kawl lai zong na sak takteh, a thei lo khat in zong, a theih theih na ding na mai pan i lakkhia thei ding cihte khawng zong i mood khawng a geh tampi tak a huam hi pah maw. Tua hi tak ciangin a, na lasak khat dahna ahi zong, lungdamna ahi zong, ahih kei leh khasiatna a tuamtuam pen, ei sungah i koihna maw, a huampi in i sungah koih, tua pen kilangkhiasak ci hi na, tua pen bel, hih ci siang gen mahmah in hi lehang. Gentehna in hih Topa lungdam bang lungdamna laitak ciang kei bang ka sak takteh, a mun kim kibang lo e, a mun kim kibang lo. Hih ka sak laitak bang hi leh pen kei a pen ka beisa ka life pen bel, haksa mahmah i tak ciangin Topan tua tung pana hong ompihna. Ken tua ngaihsun kawma Topa tung ka lungdam taka ka sak bang suak maw. Ahi a phuakpa leuleu takin cianga pen ahih leh pen, ama i mood, a phuak laitaka ama i mood pen bang hiam cih leh, ci mai lehang amah zong haksat genthei mi i simmawh, a huh ding khatin a huh loh na tampi tak pen a gawmgawm na teng tawh bang bai zongin hih haksatnate sung pan Topan keng gualzawhpih hi ci tua teng gawmkhawm a a phuah hi, tua zong a lungdamna hi. Tua kawmkal pana hih la mun khatah ka sak takteh tua laitaka kei a ding bang hi leh pen hih Topa lungdam, Topa tung ka lungdamna leuleu pen ahih leh, ka cinatna pan Topan damna hong piakna khawng na hi thei e. A hunhuna pen i khansa ciat kibang lo e maw. Tua tak cianga i sak tak cianga tua i lungdamna, i sungah mite tungah a luan theih nadinga i sungah i thunna suak mai ve maw. Gensiam nawn kei ngei tua tan. A kisapa le siam mah nu tua hi le sia pian hong hu e no. Ka gensiamna tua tan tua bei in. Tua dana a kikoihte maw, kikoih hin. Tua dana i koih theih tak cianga, i sakkhiat takte dena a kigengen mah banga. Hih dana i sakkhiat ziau le mood, khansa te win mu taka, te win taka i sakkhiat khat pen a za a ngaite a dinga dena na gen maw, a za a ngaite ding kibang thei mahmah lo hi cih tua ken a tomin hong gen ning ina, lungdam mahmah i maw in na theih tantan nong dawnna ah, mat ahi tan khat ngah veve hi teh cih tua hong gen nuam ing ei. In hih tengah, Luncing om na, na om na, hong lut man a hia? Kikhawm man pan. Tu nong tung tang e. Luncing pen nam ramang zah na i paka le. Nambat 8. Nambat 8. Hehpihna tawh Kimpi Lun Cing a ong lut bangbang ong hanciam hoih takte hihsak mai ni maw. Siama Nu Toihte zaw kuakua, Kimpite zaw ana huai sam in ah. Lunggulh ang lut suak hoih takte maw. Nambat giatna maw Kimpi, hehpihna tawh. Ka pil man hi lo, ka siam man hi lo, Topa nang nong ompih man hi. Ka neih man hi lo, ka han man hi lo, Topa nang nong it man hi zaw. Ka sepna khempeuh, ka bawlna khempeuh, nong ompih lam ka thei hi. Ka hihna bangkim, ka sepna bangkim, nong zawhpih lam ka mu hi. Sian aw nang tung lungdam lua ing Topa, luaina bangin kei nong cing den hi Topa, na zam khut tawh kei nong len den in, nong makai den hi ka Topa. Sian aw nang tung lungdam lua ing Topa, luaina bangin kei nong cing den hi Topa, na zam khut tawh kei nong len den in, nong makai den hi ka Topa. Kei pan ding ai na. Kua, Sia Piang maw? Nang pan no, pan in la, mi khon zong nang dong suak la lo le maw. Ok. Lun Cing mate, a verse te maw na sak dan zang nop in na vibrate maw, na aw ling te maw, na koih dan zang nop theuhtheuh maw, zang nop theuhtheuh lian. Na aw na lut dan nuam, nang i vocal khala pen, an ve i lawmte tawh kigen thei na. I example na da gen ding ka thei lo ciang a, pat tawh kithuah te ci pong maw ke, aw bang a effect aw a pa maw, ahi theuhtheuh aw om te tua nang na aw i na thong khala sung a tua pa maw. Tua pen ko ei pau a ka gen na lo ciang ka tel lo tak ciang a, pat phaw ba pa te ci pong maw ke, tua na i tel thei de maw gen mong maw ke na. Hin tua na hi effect aw dan maw, tua dan a pa nang a pen original na aw ngiat a tua pa maw. Hi na tua na la na sak ciang a, la khat peuh na sak ciang a tua gual khat, gual khat i a nung sang a, a zui maw na vibrate na aw ling te pen hoih bek lian e na koih dan. Zang nop sa heuhheuh na verse te maw na la sak dan tua. Na verse teng ken zang nop sa in a. A chorus ciang a bel tua a verse te zang nop sa in kai ciang a chorus pen ken hawm hawm leuleu maw. A chorus ciang a tua sang a pen a nop ci zaw, a thuk zaw ci ding maw. Ai kia le i force a khauh zaw. A verse hoih khin ta. Tua a seng kem ding in a, kisak lo ding in a, a chorus ciang a pen a force tua sang a khauh zaw hi ding in a, i ama a chorus ciang a, a verse sang a zong a chorus pen a music kitum dan mahmah zong mate. A beat kida khat zaw i ciang a ki off beat te tam zaw i ciang a tua te bang a i tua dan a kai duatduat lo ding in a off beat dan a maw ong hih pian in a, a cuah cuah a maw a cuah a ong i pop up ci ding maw. Upbeat, upbeat dan a ong hih thei ding in a hi lecin maw tua hi leh i zang nop ding e maw. A verse a hoih dan a, a chorus a hoih to suak leh cia pah maisak kei a om e maw. Ci dan hi na lai sak ciang in a, a patna i hoihsak leh a tawpna hoihsak ding. A laizang la pen minute 1 a, la dawng khat pen a tam pen minute 5, minute 5 zong tam het lo. Dawng minute 3, minute 4 a tam pen e maw. Tua minute 3, minute 4 sung teng pen i kep zawh loh pen ei lam pan i thanemna ci ni maw, sawt vet lo, minute 2, minute 3 pen. Kong Facebook en leng a tung a nuai new feed teng zong ki en khin man lo e maw, i hun bei ziau e. Tua dan hi na la pen a hun tom mahmah, tua tom cilik sung pen i kep ding maw, thupi ci taka thupi. Minute 3, minute 5 sung bekbek deih taka i hun, ai kia le i lungsim nit ding maw in a. Tua i ciang a, hi pen kei rock la sa ka i ciang a, a verse a ka sak dan ma, tun a verse hi teng sa khin ka i ciang. Hi ci a pai pen a volume i khat ding kisam e maw. Hi na tun nang a pen hi ci hoih mahmah in ta teng pan a ong hi ci kik e. Tua dan a om maw, tua i ciang a i kep zawh ding maw, mailam a hi na. Na chorus te bel lu i ta baw ciah lo lo maw, ken i rock mood ngah lo maw. In a i hang na verse te hoih sa, na vibrate zat dan hoih bek maw, tua khat. Ci ni maw le kei lam pan hi na, dotna ong zom suak ni maw. Gakna pen nasality kici na maw, na ta ne maw. Pawlkhatte pen la sa le i nak, aw gina ging na na hi ven maw. Tua pen a bei na ding a koi bang dan a i hih thei tam? Nang bang hi le cin nak aw a ging te khong za thei di ve cin maw. Tua hi le tua a bei na a tawm thei na ding, tua a om lo na ding a maw, a kitel taka ging na na ahi lo a, a hih thei na ding a nang bang hi le koi dan a na hih thei tam? Nak. I gilpi tawh, i gilpi tawh la i sak ciang sa leng bang a le i nak pan a huih tua dan a kila lo, kila lo in a i bang a le i la sak ciang i awpi a pai khia maw. Tua dan a la zaw. Okay. Ina, nak aw ci pen mi a om nam ngiat zong bel om in a hang zong satna zong om thei maw, mi khat le khat kibang lo, pawlkhatte cia bel i a pianpi aw zong om ci ni maw, amah tua ci nam ngiat zong om in a hang a tua ci nam nangawn zong pen a ki train thei ci ni maw, a kikhel thei hi na. In mel hoih lo bek kibawl thei lo in i aw bel i ut bang a kibawl thei ci ni maw. Hin tua i ciang a hin, hi nak aw, na tan ci ni maw, nasality maw, hi i na tan pen a bei na ding a pen koi bang a hi ding hiam ci le. Hi dotna hi na ko, hi te pen bahu tu ta dei thei dia i deih kawm mana zong a kigen, a kidong ci ni maw. A dik a huih te a tam i la i sak ciang a huih i kam a pusuak ding kim lai pen i kam cip in i kam ka lo in a, tua i kam i ka lo na teng pan a pai khe ding sa i kam pan a pai lo cia i nak pan pai in tua pen na tan a piang e maw. Kam ka lo a la sa te te a tam zaw nasality piang e maw. Tua i ciang a la i sak ciang a hih thei za pen i kam ka ding in a kam a pai khe ding huih a kilawm za pen i kam ka kita taka maw, kita lo i cia nak a pai i cia na tan a piang e maw. A tawpna. Tua i ciang a tua a pian lo na ding in a ei pen i kidop ding in a i kam ka ding. Nena nang nong lut ma tam veipi gen khin e ko maw, kam kat ding tawh kisai maw, tua pen kuamah khempeuh kithanem ci ni maw, tua pen i kam kat ding kisam mahmah hi ci maw, kam ka ding in a i nak a hi thei tawp le hi teng pan ki control thei e maw, i nak lam ah pai lo ding a. Tua pen i kisin kul maw in a dik a i nak a pusuak lo na ding a i nak lam a hi thei za hi gawltawng lam pan control ding in a i kam ka ding in a hi le i kam ang pusuak ding tua hi le nak aw ne na te ong bei ding hi ci hin cei maw, lungdam ei le. Okay, ken bel, tua pen lum mate. Ina, ken bel, nunga zong khat vei, nang nunga khat vei lut khin na ia le. Lut kei. Lut lo ma. Ina, Luncing pen, na vocal power zong, na power zong hoih mahmah, na vibrate te zong hoih in, kong gen nop khat a, aw a kiat loh nang a hoih tak na kitheng ding maw, tua mah kisam pen bang. Dena tungtawn bang ngaihsun le, na ziat lam khut tawh na cihna munte a maw, themkhat ban lo deuh tawh kibang, ban zo lo deuh tawh kibang. Kilang lo lo napi in hoih taka ngai leng a tung dong ban zo lo e. Tua hin tuate mailam ah maw, ken a tawm mahmah in gen ziau in mailam ah tuate, na aw, hi a sang hai, a sang nate maw, aw sangte ah hoih tak na tun nang tuang hanciam le cin cih ken tua teng gen ziau pak ning maw. Lungdam ei siamah Nu Toih le Sia Piang maw. In lamal dawh tawh kisai in bel ahih leh dena kigengen ahi KH maw, KH khem, tuate pawl nong kidop mahmah ding. Tua ciang ka sepna bangkim, bangkim, a bang bek hi lo, a kim tawh bangkim tuate pawl tawmkhat a ngaih zaw deuh ci hi na, a huampin bel ahih leh maw, lamal kitel mahmah lakap kihel ci ni, tua teng gen nuam ing ei. In lungdam mahmah ei maw, a tawpna hisak ta ni na, tu na, Sorry. Ko lam bang zan nai 2 sat ta in a sia siamahte gim mahmah in cin ahi phial zongin no zong gim mahmah ding mah, patpan a tute zong gim mahmah ding in, na lung uh kim ding in lamen ning maw, in amau zong hi ong genkhiat theih nading a la pen khat vei bek ngai lo, kei bang amal bek ka et nading a, tua bek ka et nading bek ahi hang a thum vei li vei mah zong i ngaih a kul e maw. In i a diakdiak in a i ong deihsak man leh tate, i gengen mah bangin a, na vocal, na la pen sa thei vek zong siam kim tek in, tua kawmkal pana na siam zawk nading uh le na phattuam nading uh deihna tak tawh na thanemna uh zon ci pia, i zon takte khat vei nih vei ngaih bek tawh kingah lo ina, ina deihsakna tak tawh hong mapangpi mate Sia Piang hi zong Siamah Nu Toih tungah lungdam mahmah bek tham lo in tuni bang Kimpi in hih i hoihtakin la i ngaih theih nadingin ah Zoom hong letsak maw tun taktakte, Babawi in zong ama i nuntakna tungtawnin lasak zia hi zongin tha hong pia khin, lasakna zong nei khin in tuna tawmcik khat winner i phuangkhia ta dia, tua khit tak ciangin Sia Piang le Siamah Nu Toih in ah thugenna nei ding, tua khit takte winner pen in ah lungdamna thu hong gen ding maw. In den a i cih mah bang na matte uh pen kihuang thei mahmah in ah dotna dawna in thu hong khen hiau zen ei maw, tu tunga lamdang mahmah ei. In nunga English Voice Contest lai zong tua bang mah maw. Kinaih to mahmah, kinaih to mahmah in a tawpna cianga dotna dawnna a dawng theite i tungah i khenna pen cimawk le hang hi a diakdiak in a Zoom hi ta le tate i nungtutna thaman uh a i na mat uh a tawm a tam a kilamdang nang suak in a maw. In kikhop hi dang paite zongin a pat pan ang tute zongin hi lian a pen pawlkhatte a dingin taya lo kha thei maw, a hang pen a pat pan tu in kikal pan ong dawkte zong kigen ci ahi zongin bang bai zongin hi pen leitung level a i sep hi lo in ei le ei itna deihsakna tak tawh a kisem ahih manin ah khat le khat itna mah tawh te i kisan siamsak tek ding cih zong ken ong gen phapha nuam ing. In tuna Babawi in a mat pulak nang nei dingin Kimpi tawh maw, Kimpi in a hi screen tungah ong koih in cin. Tua khit takte a banbanin mate i mabante zom toto ni maw. In Babawi nang hun ong la in la Kimpi tawh ong kal kithuah vua le. Tua dotna teng tawh zong gawmsa gen pah ding maw, ahih kei leh siamah tua a masa maw, no hi matna piak teng uh gen phot leng ahi dia a vekpi man. Okay. A namnam, a namnam a ong gen phei in la, tua ciang a thawt bang tawh ong gen phei pahpah le lo maw. Gente na in le technique a tua zah, a lyrics a tua zah ci dan maw, tua dan a dik, a dik khel tua dan, tua zah ci dan ong gen in a tua khit ciang a thawt la maw, tua ciang question tua dan na ong hi in la, a thawt zong tangko phei pahpah. Okay, okay. Tua le a masa penpen Tawinuam gen ni maw. Tawinuam pen Siamah San Lun hi a piak, articulation ahih leh pen 94. Ciangin ah technical Siamah Nu Toih hi a piakna ahih leh 77. Tua khit zawh tak ciangin ah interpretation Sia Piang hi a piakna ahih leh pen 87 hi in ah, tua teng i gawm tak ciang a 258 kingah in ah, dotna le dawnna pan ah amah Siamah Nu Toih in a dotna pan mat nga ngah in tua tawh i gawm kik ciang a pen 263 ong hi maw. Tawinuam a. Tua khit ciang Cinpu a pen hi leh Siamah San Lun kiang pan 94, Siamah Nu Toih kiang pan 75, Sia SB Piang kiang pan 85. Hi in ah tua teng i gawm ciang a 254 hi in ah, thudotna pan a Sia SB Piang hi a piak pen mat sagih hi in ah i gawm tak ciang a 261. Cinpu a pen 261 maw. Billy Hoihnu a pen bang hiam cih leh Siamah San Lun piak pen 94. Tua khit zawh tak ciangin ah Siamah Nu Toih piak pen 77, Sia SB Piang kiang pan 86 hi in ah, dotna pan a Sia SB Piang kiang pan a ngah hi leh mat giat hi in tua teng i gawm ciang a 265. DS Piang Neu a pen Siamah San Lun kiang pan 94, Siamah Nu Toih kiang pan 65, Sia SB Piang kiang pan 85 hi in ah, thudotna Siamah San Lun ong nei in ah, aman bel mat 10 ong ngah in ah, tua i gawm tak ciang a 254 ong kingah maw. Tua khit zawh tak ciangin ah D-Boy ci in ah, amah bel tutung Zoom ah kihel kei in ah, amah hi leh pen Siamah San Lun kiang pan 95, 1, Siamah Nu Toih kiang pan 75, Sia SB Piang kiang pan 86 hi in ah a kigawm pen 252. 252 maw, D-boy a. A gukna ah Kikima pen Siamah San Lun kiang pan 90, Siamah Nu Toih kiang pan 60, Sia SB Piang kiang pan 85 hi in ah, dotna panin ah Sia SB Piang in a piak pen mak 8 hi in ah, a kigawm pen 243. Kikima 243. Number sagihna ah DS Hoih Cing a pen Siamah San Lun kiang pan a ngah 91, Siamah Nu Toih kiang pan 60, Sia SB Piang kiang panin ah 85, 84. Tua ahih manin ah, dotna tawh Siamah Nu Toih kiang pan sagih ngah in ah, tua teng i gawm tak ciangin ah 242 hong kingah maw. DS Hoih Cing 242. Lun Cing a, Siamah San Lun kiang pan 94, Siamah Nu Toih kiang pan 75, Sia SB Piang kiang pan 86 hi in ah, dotna panin ah Siamah Nu Toih kiang pan mat thum hong ngah in ah, i gawm tak ciangin ah 258, Lun Cing 258 kingah maw. Huaipi ci-in ah amah hong kihel lo in ah, Siamah San Lun kiang pan a ngah pen 93, Siamah Nu Toih kiang pan 60, Sia SB Piang kiang pan 84 hi in ah, a kigawm pen 237 hi in ah, amah hi leh pen tutung kihel lo in ah, a total mark pen Huaipi pen 237 maw. Number 10na ah Lydia Kim Nu ci-in ah, Siamah San Lun kiang pan 90, Siamah Nu Toih kiang pan 60, Sia Piang tung pan 85 hi in ah, total mark pen 235, Lydia Kim Nu 235. Tuai It, Siamah San Lun kiang panin ah 94, Siamah Nu Toih kiang pan 60, Sia SB Piang kiang pan 86 hi in ah, dotna pen Sia SB Piang kiang pan hi in ah, mat kua ngah in ah, a kigawm pen 249, Tuai It 249 maw, a mat. Number 12na Muanpi kiang ahi leh pen Siamah San Lun kiang pan 93, Siamah Nu Toih kiang pan 59, Sia Piang tung pan 84 hi in ah, dotna pen Siamah Nu Toih kiang pan mat kua ngah in ah, a kigawm pen 245, Muanpi 245 maw. Tua kizawh tak ciangin ah Mangnu. Mangnu pen Siamah San Lun kiang pan 93, Siamah Nu Toih kiang pan 60, Sia Piang tung pan 86 hi in ah, dotna pen Siamah San Lun in hong neihsak in ah, mat nga ngah in ah, a kigawm 244, Mangnu 244. Number 14na ah Hau Bawi hi in ah, Siamah San Lun kiang pan 94, Siamah Nu Toih kiang pan 59, Sia SB Piang kiang pan 84 hi in, amah tutung kihel thei lo in ah, a mat a kigawm pen 237, Hau Bawi 237. Number 15na ah Nuam Boih. Siamah San Lun kiang pan 93, Siamah Nu Toih kiang pan 60, Sia Piang kiang pan 85 hi in ah, hih pen Nuam Boih pen a kuan dotsak a le dotna pen? Aman nong dawng lo maw. Oh, aman. Ale, ale, tua hi a le, Nuam Boih a pen a kigawmna pen 238 maw, Nuam Boih 238. Ok, number 16na ah DS Vung hi in ah, Siamah San Lun kiang pan 90, Siamah Nu Toih kiang pan 70, Sia SB Piang kiang pan 85 hi in, ama a kigawm pen 245, DS Vung 245. Nau Nuam, Naunuam, nambat 17na Naunuam. Siamah San Lun kiang pan 90, Siamah Nu Toih kiang pan 67, Sia SB Piang tung pan 86 hi in ah, dotna Siamah San Lun in hong neihsak in mat sagih ngah in, Naunuam ah a kigawm pen 250, Naunuam 250 maw. Nambat 18 ah Elizabeth Deihnu ci in ah, Siamah San Lun kiang pan 92, Siamah Nu Toih kiang pan 66, SB Piang kiang pan 84 hi in ah, amah pen Siamah Nu Toih in dotna hong dotsak in ah, nambat mat thum hong ngah in ah, a kigawm Elizabeth Deihnu ah pen 245, Elizabeth Deihnu 245. A tawpna penpen ah Joseph Mang ci in ah, Siamah Nu Toih, Siamah San Lun kiang pan 91, Siamah Nu Toih kiang pan 66, Sia SB Piang kiang pan 85 hi in ah, amah hi a mat kigawm pen 242, Joseph Mang 242. Tua teng hi ei tuni a mat teng maw. Tel loh khawng om lai a. Cian mahmah ci, lungdam mahmah ei maw. In ah, winner pen i thei a guai. Nambat, Bawi nong bang khat pah dia announce pah den tam na sak pen, a tam penpen bang pen a. Okay, tuni in ah winner hong kitel taktak ta in ah, nambat thumna mat a tam pen 265 tawh winner hong ngah ahi, nambat thumna hi Billy Hoihnu hi, tuni a winner ding. Congratulations maw, lungdam mahmah ei. Lungdam. Lungdam ei maw, in, lungdam ei, in a diakdiak in ah, people support, a beisan bel People Choice ci in ah kikoih in ah, hiang tu tunga pen bel People Support ci in ah koih hang in ah maw, tua hong ngahkhia hehpihna tawh kimpi i screen tunga nong suahsak nading in ah hong gen nuam ing ei. Screen tunga, tu tunga maw, hih i kidemna tungtawn ah i share ahi zongin, tuate reaction ahi zongin, tuate view ahi zong tam a ngah penpen zong telkhia hang in maw, tua pen kua hiam cih leh Tawi Nuam hi ei maw, Tawi Nuam zong congratulations maw. In lungdam mahmah hang ei, bangbang hi zongin ah, nong hanciamnate uh le diakdiak in ah hih na lawm na gualte tungtawn ah YouTube pan ahi zongin, tuate Facebook pan ahi zongin ah na ki-share sakna uh, tha na kipiaksaknate lungdam mahmah hi. Tu sung hi ka Facebook pen nidang bang lo in ah, share a tam zah a view ci khawng na tam lo maw, in bang tuak hiam thei hang in ah, no, a dangte zong, nidang maw le 10, 20 bang ki-share le zong tampipi a, view zong om thei gige hi in, a hiang bangbang zongin Topan Tawi Nuam kilawmsa ahih manin Tawi Nuam in a ngah suak in maw, tu tunga pen People Support Tawi Nuam hi in ah, hih i Topa lungdam winner a khatna pen DS, sorry, Billy Hoihnu hi cih tuni in ah a thakin pulak nuam hang ei. In lungdam mahmah ei maw, tu in ah Sia Piang in ah thapiakna nong neihsak hen la, tuate Siamah Nu Toih in ah short sweet maw, thapiakna nong neihsak hen la, tua khit takteh Billy Hoihnu nang na kiging o maw, lungdam kohna ahi zongin na gen nop bangbang in, lawmdangte zong na pusuak nai kei un la, khat le khat i thapiak theihna le mate, tua kawmkal panin ah hong nunglut pawlkhat om in ah, tuate hong lut thei lo zong pawlkhat om in lungnuam mahmah kei ei maw, bangbang zongin ah hong ngak zo nawn lo uh suak in ah, dotna dawnna gentehna den a Kimnu message bangah hong khak in i lung bang nuam kei in, mukha nawn lo i tak ciang mukha lai le hang i khawl ma hi le pen ki-etsak ding hi in ah, tua khat gen in, tuate a tawpna a ken tawm khat thuvaikhakna hong nei ning in, tua khit takteh lungdam kohna, Siamah Nu Toih lungdam kohna tawh tuni hun te mansak ni maw. In Sia Piang hehpihna tawh nang thapiakna hong nei o le. In ah, thapiakna ma in ci ni maw. Tua ma in ah hih mat piakzia tawh kisai in gen pak leng themkhat. Gentehna Siamah San Lun mat 90 valval pen a pin bang Siamah Nu Toih in 60 val bek pia khawng na cih khak uh leh, ko i kanda a laih ci ni maw. Tua dan a ka piak uh hi in ah mat pen, gentehna, lamal tawh kisai Siamah San Lun in tua lam teng a man en cik ahih ciang a, hoih taka a lo thei tengin mat tam ngah ding hi ziau maw. Tua hi in ah, 90 val vive a piak hi lel maw. Tua khit takteh ken hih improvisation ci in ah, tua khit takteh interpretation ci in ah, ei kigin dan, en hih la tungtawn a bangzah ta kiging cih ahi zong mate, a khiatna koici kilangsak khia cih khong ahi zong tuate ken kong et hi in, tuate technical lamsang pen siamah Nu Toih cih dan hi in a, tua hang a ka mat uh pen, kei a pen 80 val pian vive, siamah San Lun a 90 val pian vive, siamah Nu Toih a 60 val pian vive cih a kibat lohna thu tuang gen pak ing maw. Tua hi in a, tutan vei i hun Topan nuamtak a hong zawhpih lungdam mahmah leh mate, Billy Hoih Nu zong congratulations maw. Tua hi in a mailam ah hih a kidem tua a khatna ngah Billy Hoih Nu ahi zong, tua hong kidem khempeuh ci ni maw, na vek vua mailam ah i ngaihsut ding ah, hih pen kidemna cih dan a ngaihsut ding hi lo, nung a kong gensa mah bang a maw, kidemna cih bang a ngaihsut lo ding in a, kisinna ngaihsun ngiat ding. A khatna ngah ten, Billy Hoih Nu in zong a khatna nong ngah zenzen hang a, a ngah hi ziau in kiphatsak nang na lungsim ah mal khat zong omsak lo ding. Kiphatsak nang zong om lo mate, in kiniamkhiat semsem ding, Bawbawi tung ah zong i gen ngeisa vive hi na mate, ahi zong nang za nai lo ding na te, kiniamkhiat semsem ding, a kiniamkhiatte Topan thupha pia mate. Tua hi in a mailam ah nong kiniamkhiat semsem ding leh nang mai a lasate zahtak thei ding ahi zong, nang nung ah hong pai ding a kuamah peuh mate, music te maw, tuate nang hoihtak a lettui khaw thei ding maw, tua ding kong deihsak mahmah ing ei. Hi in a i hun a sau teng tawh ken tua teng gen ning maw. Lungdam ei le. Lungdam ei Sia Piang, tun siamah Nu Toih sam ni maw. Ka bang kek seu i dek kai zan pian ei ciang. In a masa pen in a winner ngah maw, winner ngah Billy, congratulations ci hong gen nuam ing in a, people support maw, tua a ngah Tawi Nuam zong congratulations hong gen nuam ing ei maw. In tua khit ciang hih hong kihel khempeuh congratulations maw, a hang in a hih teng a kihel in a, no i hihna, no i hih theihna quality maw, na i cinte uh hong lakkhia thei in a, no le no bang ciang na hi uh hiam ci a, no le no laisitna kinei ci ni maw, na level sitna uh kinei thei no hampha mahmah maw, tua teng khempeuh pen hong lungdampih ing ci hong gen nuam ing. In gen thei gen maw a gen a hong kigen ngekngek hang in a hih teng khempeuh pen no a ding in a treatment mate, tangsiat haute bang i skin care va pai le hang tangsiat hong kibawlsak ding pen maw, tua dan a na kituat un la. In hih pen i hoih zawk nang ding ve hi ci in a na la un. In hong kihel theite hi zong, kihel thei lote hi zong in a maw, hih video en kha, a en kik ding, a en kha ding khempeuh zong maw, hih khempeuh in a ngekngek ve lawi, hihte nak gilo si na ci kei zo un la, khantoh ding deih mah ve e mate hihte in. A dik a hih kidemna hong ki-om det kei pen bek song tua za, ei teng tua za, teng sawm tua bang om lo. In a dang zong om kha khinkhian ding, a dik a ko i hong deihsak kidemna pen hong gen phapha ning in a, tua hong kigen teng pen no na kah lei ding uh, na foundation ding uh hong kideihsak ahih man a maw, tual suak in a ka pianpih vi e cih dan tawh tu hun ciang bangmah ma kitun lo ahih man a maw. Hih dan lasa hi le zong lasa khat i theih ding a kilawm basic bek theisa in la sa leng cih kideihsakna hang a tentan la a tuam vilvel a la kipia zo lo i hih ciang a hih kidemna pau lam a maw, hihte a kihawm sawn hi zaw hang cih maw, tua kong gen nuam masa ing. Tua khit ciangin a tun no omna tektek a no a tektek pen a sodaw maw, la siam vive i gen dan mah, la sa thei vive na hih ciang ua na vek vua maw. In na lai uh zong kibang lo thei, zong kibang thei maw. Hin no i pawl tektek aw, na veng aw, na khua aw mate, tua tektek a ding a pen no pen aksi khin zo ding. Ka la siam nu uh hi ei cia na ki-ang, na mel thei na bel khong hi zong na pawlpite hong angtanpih mi zong hi khin ding hi uh teh. Tua ahih manin a no pen mailam ah la sa ding, i Zomi sunga a sodaw ding danin hong, tua dan dingin kam hong gen ning maw in, ka at danin hong sim suk datdat ziau ning ei maw. Lasa khat a dingin a na kisapna maw in bang hiam cih leh nambat khat, hehpihna tawh khamtheih guihtheih tawh kigamla in hong gamta in, hong nungta in. Khamtheih guihtheih peuhmah khoih dingin hong sawm kenla, tua pen na gal in hong tuat in maw. Nambat nih, nang le nang siam kisak luatna lungsim pen hong khiam inla, ahi hang tua lungsim in pen confidence dingah hong good motivate hong piak sangin ah kiphatsakna lam le a hoih lo lam hong lut thei hi manin tua in pen kiamsuk lam hong manawh maw. I kiphatsak a siam i kisak luat le a dim hai sungah tui kisung thei nawn lo. Tua hi ciangin ah khatpeuh hong gen, khatpeuh kiang pan i zak pilna khatpeuh pen i sungah hong lut ding i deih sung sia pen ei le ei cikmah hun a dim kisa ngei lo ding. Ahi zongin ah siam kei nge, siam kei nge ci a teng nge sei pen guang lo ding. Ahi zong kiphatsakna lungsimte na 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 khiam ding hi uh teh, kuamah khempeuh maw. Khat peuh in siam ci, khat peuh in a lai siam tak hi uh ci. Thum vei li vei za kha le hang mihing pen kiphasak baih lua e maw. Tua pen i kidop mahmah ding. Ei a ding a pen ong phatphatte pen tha a guan ahi hang, tha ong guat sang a pen kiamsuk nading a kiphatsakna lungsim, lungsim sia ong guan baih lua i cia tua pen na kidop mahmah ding uh. Siam taktak cei cih tampipi na zak leh, ei ka kidop kul ve, tua na lungsim a na guang hamtang uh maw. Tua khit ciangin ah na mai-ah lasa mi tampi om maw. Siam na sa in, siam na sa ta kei zong a, Zomi level mi khempeuh in gente na in siam a San Lun ci-in ah, a kua hi peuh mah a San Lun kici lo zah dong a kithei level ahih nak leh pen nang a dingin na zahtak ding mi hi pah maw. Na mai-ah a tai khol mi khat ahih manin ah, na mai-ah a tai senior te limlim pen nang sa siam zaw in siam zaw ta kei leh zahtak khial kha ngei lo ding hi teh. Tua pen i senior te i zahtak khak lohna, i thusim loh khakna, i neu et khakna, i simmawh khakna om leh tua pen i mapai ding zah kimapai het lo hi ci maw. Tua khit ciangin ah, la na sak tak ciangin ah mi hazatna le minthan nop luatna lungsim tawh sa lo ding hi hang ci maw. Hih i lasak pen ka minthan nading, mi nong thei ta peuh hen cih lungsim peuhmah tawh sa lo ding hang a, Topa min phatna hi in ah, hih ka sakna hangin hih lasak pen ken nuamsa ing, Pasian ka phatna hi ci-in ah i lamalte, den a i gen a, i lungsim ah na lungtui in maw, nuntak i sungah luangsak ding, sisin ding, tua teng pansak leh mood i cih i gengen tuate maw, tua dan a, tua lungsim koih zaw ding hang a, hih sa leng mi nong thei ding, ka view bangzah pha tam, ka like bangzah pha tam, mi nong deih tam, tua peuhmah tua na lungsim ah guang lo in la sa ding hi teh ci maw. Tua khit ciangin ah sun khat zan khat thu a view sa minthang vatte, ahih kei leh a hau vatte, tua dan na hih ding khong lunggulh a thu khong ngen kha kei o maw. Thakhat thu a na kahto mah bang a, thakhat thu a vilsa kisuk kik ding maw. Tua hi ciang a kah lei khat khit khat a cialcial a damdam a kahto ngiangia gualzo ding na hih ding hahkat zaw maw na lungsim ah. Tua khit ciangin ah la na sak ma in ah zasan, yikhe, yikhe moh, bawngsa, voksa maw a thau. Tua khit ciangin ah a khum, coffee, tua namte limlim pen na la sak ma in ah kidawm in, ne ken bel ong ci lo maw. La na sak ma, la sak nading pawi thupi bang na nei a leh tuate pen khiam hamtang ding hi teh. Tui siang tampipi na dawn in cih tua ong gen ning maw. Tua khit ciangin ah lasa khat a na kalsuan nop leh nang tua tawh kisun a lai mi, nidang bang kei, mi kei tawh kisun ong kici leh kei nuam e, taktak a ka hai man e nuam ding na hi het lo maw. Kisun lo ding. Amau kiang pan pilna la ding in ah, amau copy lo ding. Nang pen the second person cik mah hun a hih sawm lo ding hi cin. Tua khit ciangin ah, nang in, nang i own style, nang i own color, own i tone color style idea maw, nang kuama tungah copy lo in, nang i kupai neih sawm in la mi kuama tawh kisut sawm kei in ci maw. Tua teng ken i na bek khempeuh vua, winner nu bek ahi lo na bek vua pen, na maban vua a solo ding vive na hih ciang vua hih pen na lungsim vua na phawk den ding vua ken tua teng ong gen ning maw. Lungdam na bek un Topan thupha ong pia hen aw. Lungdam mahmah ei, Siamah Nu Toi Suan Sia Piang ahi zong tuna Hoih Nu nang, na lungdamna le maw, na gen nop bangbang nang hun pe nung hi leh. Lungdam mahmah cih gen masa nuam ing maw. Ina cidamna ong pia a hi Zoom la lem theih nadinga mate Topa lungdam, cover song lem theih nadinga hun pha ong pia Topa tungah zong lungdam mahmah ci a masa in pulak masa ing. Tua ciang a nihna hi leh, siamahte ina ong ana lo ci ni, ong ana lo cih ciang negative sa hi lo zaw ina mate, nong deihsaknate uh tungtawn ina, nong gen ziahziahnate uh lungdam mahmah ung mate, ko pen a vek a hi kei zong ina khat le nih pen na na phattuampih hamtang ding hi ung cih zong ong gen nuam ing. Tua ciang a thumna ah hi ta ka kidempih lawm le gualte, tha ong pia mate, hi ka kidempih sungah zong like ahi zong ina view ahi zong hihsak mimal kim tungah zong, lungdamna ong pulak ing cih zong ong gen nuam ing. Tua ciang lina hi le mate, hi la pen Siamah Nu in a page pana, a ciang ya hi le pen ken, sungah ding cih dan hi lo zaw na, Pasian min ka phatnopna le mate, Pasian min ka phatnopna le hi la pen a paw tungah kipan deih cih taka ka deih la khat maw. In biakinn ah zong bial thum bial li bang ka saksak la khat hi ina mate. In, Siamah Nu nung ang dot pen ka khel kik nop bang om hiam cih leh, hi ka sak lian sang biakinn ah ka sak pen a ya zaw. Mai tawh maw, la ka sak pen a ya zaw ing cih tua zong khel kik ning e. Ka den cin. Tua ciang nga nai le, Sia Piang ahi zong, Siamah Nu ahi zong in ah, Siamah San Lun ahi zong lamal lawh dan nong cihcih ziau mah bang kei pen ka a ne chet hi mahmah in ah lamal lawh dan pen mate i tampi mel lo, tampi mel lo in ah lamal lawh dan pen tampi tak kisam ing. Tua tungtawn pan khi kha S cihte khong deihtak pia phih kha mate. Tua tungtawn panin kei zong tun tua ka kidem a kipan zong biakinn a la ka sak ciang ahi zong in ah mi lak a la ka sak ciang zong tawmtawm ta mate ka kipian theih nading na na hanciam ing cih zong gen nuam ing. Nau song le, chet gukna ahih leh, dena Sia Piang in hong dot mate, la sak ciang a bangci masa leng hoih ding cih khat in kei pen hi leh, mi lak a ding ding ci leng zong pen mai zum baih in ah zum mahmah maw, zum mahmah in ah confident pen ka neu lai a kipan nei lo in la pen hi leh pen ka neu a kipan ka uk mahmah khat hi in ah sa toto, sa toto. Ai hai neu lai khawng hi leh kuaman thang kipia mel lo ai ciang a ci ni, thang kipia mel lo in ah, tua ciang online ci dan khawng om lo in i khua ciang bek a sak hi leh lai ciang a tua zai khan to ding za kikhang to lo in tun hi leh confident a kisap zia mate lai sak ding cia confident a kisap mahmah zia leh, dena Siapa ci mah Pasian tungah, Pasian la sa ding hi leh Pasian tungah limtak a i kiap ding leh mate, tuate zong thupi sa ing. Tua ciang mi lak a i din ciang a zong, ka lawmte khat in bang gen ngei hiam cih leh mi lak a i din ciang ei pen ei bek a kimu phot ding hi hang, bang hang hiam cih leh ei pen mi kiangah mi mai a i din ciang a i confident teng inn pan a bangzah ta in a dimsa ni pai zongin i inn le i paina kikal pen tampi tak kiam hi. Tua ahih manin ah mi lak a na din ciang, mate mi lak a na din ciangin ah nang le nang mi khempeuh singbul dan a mu dingin la sa ding cih khawng mate. Tua tungtawn a zong, tampi tak ci ni ken confident ka neih behbeh sawm le Pasian tungah, ki-apna, mate ki-apna zong, tua zong tampi tak nei dingin ki-ummawh ing maw mailam ciang. In siamahte, a diakdiakin siamahte hun hong pia, tun amau lam nai 2 bang hi leh ei khawm ai leh kimu ta ding, kimu nuam ta ding in ah hun hong pia tantan a feedback tampi tak hong pia siamahte tungah zong lungdam mahmah, hong en mimal kim tung zongah lungdam mahmah cih tua teng hong gen hi ning ei leh lungdam ei. Cing le kician mahmah ei maw, lungdam mahmah ei in bang bai zongin ah tua hi Topa lungdam hun tomno sungah i hanciamna tungtawn in ah, tuni, result maw mukhe thei le i hun i piangkhiatna tungtawn in nakpi takin lungdam mahmah hi cing gen nuam ing. In a nunung pen ken kong gen nop ahih leh i gengen mah bangin ah hi kidemna tawh kisai prize pen mi dan in ah a teng tua zah cih bang om lo in i winner nu mahmah in zong, Pasian min phat nopna le hih la tungtawn a mate thangahna tungtawn kidemna tungtawn a ngah ahih zah khat in ah in, hong kidem khempeuh zong tua mah lungsim tak tawh hong kidem uh pen tua pen ka angtanna pen pen le ka lungdamna le pen pen hi maw. In a huampi in hih ci gen ni ci leng bel i prize ding bel, nunga i tel kong telsak pen uh pen prize ding hi in ah na vekpi uh hong siamsak nuam, vekpi a details a hong gaih nuam in ahih hang a, winner telkhia ding i cih tak ciang i telkhiat hi maw. Tua nunga kong gen pen lian pen i prize ding hi cih tua hong gen nuam ing ei. I tel dam diam thei khang in maw hi a diakdiakin ah i siamah Nu Toi ahi zongin, Sia Piang ahi zongin, kei ka hi zongin ah tun i gengen hih sungah i gen mood koi ci koih ding ahi zongin tuate siamah Nu Toi bang le, la, dena a gen lak pan bang kei a hi napi in, hong gensak tua lamal lawh dan, i consonant vowel te khawng maw, tuate koi ci lawh ding ahi zongin a Sia Piang in hong gen to, tua hi a tuamtuamte dotna dawnna sung pana te khawng pen, details ahi kei zongin maw, tuate pen hi a diakdiakin ah tawi nuam pen people support pan maw, tua khit tak ciangin ah winner DS Hoih Nu amaute tunga details in ah amau a dingin a prize ding tua hi cih ken tua hong gen nuam ing ei maw. In tua in, mailam a gentehna tun siamah Nu Toi bangin ah no, rock mood ngah keng cih tak ciang tua le siamah Nu Toi rock ka sak uh ta koi ci ding ci ahi zong tuate a teisei in maw, tuate mailam ah, kithuza ding hi hang cih gen nuam ing ei. In Topan hong thukimpih le mailam ah hih i a tamzaw pen cover competition mah hi zaw ding maw, Manglai sa zong, ei lai sa zongin ahi hang mailam ah pen ei la lian sangin ah Mangla lam ah maw focus nuam zaw ih manin ah hih teng a kihel khempeuh in zong, Mangla na na hanciam un la nong kihel tohtoh nading uh leh kimu zel in hi lehang tua na kitangsapna teuh tua i gen pen mai ciang nong kipuah dingin tua teng ko mahmah mah zong tu le tu mahmah zong maw kihanciam toto laitak ciang tua pen kipuah toto in hi lehang Pasian i phatna ah ei lampang pan i hih theihsa i hanciamna ah maw, Pasian a ding i kipiakkhiatna hi manin tua hanciam to khawm ding hi hang ci ong gen nuam ing. Tua kawmkal pana hi teng ang khel khempeuh, winner na ngah kei uh a, people support na ngah kei phial uh le zong maw, gentehna in ah, lasak lam tawh kisai theihnop na neih uh a le gentehna in, taya winner hi, winner le people support i te i genkhiat hangin ah, a dangten zong na theihnop uh om a le suak taktak in ah ong dong un, ong hopih un. Hih i pawi a man khit tak ciangin ah vai a man hi tuan lo a maw, ko lampang pan no i kitangsapna om zenzen a kong huh theihna uh ding om a le tua pen ko ready hi ung cih tua ong kihel mimal kim ciat tungah lungdamna le tua thu hoih ci ding hiam maw, tua ken ong gen nuam phapha ing. In ah, winners te, hiah i people support a ngahte maw, na nih un ah, tua kithusa lai ding hi hang cih ken tua ong gen ning in ah, vekpi tungah nakpi takin lungdam mahmah in ah, siate siamahte hi zongin ah, hiah Babuai maw, tuni special in tua Babuai pen a beisa a, English Voice Contest a winner ahi zah khat in ah, mailam ah zong i hoihnu pen a lulu tawh bang vai khat i hawm tak ciangin ah, a lemnak a le maw, khuahun khawng ang lemnak a le, hi member hi committee a om a kihel toto hi ta hi hang cih zong tua ong gen nuam ing ei. In ah a tawpna ah Kimpi zong lungdam mahmah ei maw, hi vai khat peuhpeuh ai. Te ka gengen mah bangin ah ama vive i hong panpihna tawh hi poster ning a kipan maw te ama vive hong panpihna tawh na kisem thei hi manin ama tungah zong lungdam mahmah in a tawpna ah Siamah Nu Toih in ah lungdam koh thungetna nei hen la maw, tuni i program khempeuh lungdam koh thungetna tawh i hunte mansak ni. Lungdam ung ei Topa, nangman tuni in hih ci ciangah Topa aw, gua hi Topa lungdam khaba tawh kisai in ah a tawp dong Topa hong tunpih khin na hih manin tungah nakpi takin lungdam kong ko uh hi. Hih ka sepna ka bawlnate uh le khensatna le matpiaknate ah Topa aw, mimal kideidanna le kideihsakna tuamte khat beek zong om lo a Topa, a hoih pen le a man pen dia kalsuan ka hihnate uh Topa nangman nong mu hi. A kidem le Topa hih sungah kihel mimal kim ciat in ah zong Topa aw, hihte hangin ah khat le khat kihuatna ahi zong, kihazatna ahi zong, lungsim kineihna tuamtuamte om het lo in ah Topa aw, a lungdamte tawh lungdam khawm in Topa aw, a kipakte vekin pahtawi khawm in Topa aw, nangma hoihna mu to khawm thei le Topa aw, nangma gam le lei le na minthan nading hi zong ngiat hen la. Hih hangin Topa aw, khat le khat ki-itna le khat le khat kimeltheihnate nei in ah aw, nangma gam le lei mapannate le Topa aw, na minam a ding mapannate ah a muibun zaw le Topa aw, khat le khat i kalsuanna khut kiletna hong hisak ngiat ta in. Hih ciang nong gualzawhpih mah bangin ka nuntakna om laite ah zong Topa aw, na minthanna ding nangman hong zang in la, na gam le lei a dingin Topa nangman na tate mimal kim ciat ko i neih ahi talent lasakna tawh kisai ahi zongin Topa aw, nangman ko i hih theihna bangbang panin Topa nang a dingin hong zang ngiat in ci-in nong gualzawhpihna sate hangin lungdam ko kawmin Jesu min suangin ah hih thu khempeuh ngenin hong kiap uh kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei maw. Vekpi Topa'n thupha hong pia hen aw. Lungdam.